Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo cingx haih maaih siang-ziangh maengc. Bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo maengc, maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu, cingx maaih qaqv haih sou duqv wuonv. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc dorh Ging-Sou hnoi-hnoi, zuqc daux gaux caux Ziouv ziangh jienv, dorh zien leiz daaih longc yiem mbuo maengc. Maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu, cingx maaih qaqv haih sou duqv wuonv. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc hoqc zuov Ziouv nyei maengc, maaih hnyouv ngaengc zoux eix a'benx, weic zuqc zuiz bun gorn-ndoqv maaih wuonv. Maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu, cingx maaih qaqv haih sou duqv wuonv. Zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx zien, mbuo sienx dorngc mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maaih sienx zeiv nyungc-nyungc nyei ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc, loz nyei jiex benx siang-zeiv daaih. Ziouv nyei en liouh jiex daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh gox, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, Ziouv duqv nitv fatv Tin-Hungh nzangc diex. Yie mbuo zunv gorngv Yesu se Giduc, ninh se maanc muotc mbuo dauh Ziouv, ninh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv, ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv nyei hnamv ih zanc bun taux mbuo baamh mienh, maiv dungx hnyouv ngaengc goiv hnyouv buangh zuiz, daaih sienx Yesu Ziouv duqv siang-maengc. Yietc liuz nyei maengc se sienx Yesu. Maiv lauh mbuo duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Yiem tin-dorngh gengh maaih baengh orn, yiem tin-dorngh gengh maaih njang-laangc, yiem tin-dorngh duqv buatc Yesu. Zaangc Diex gengh hnamv zuiz-mienh. Ziouv Zaangc Diex gengh korv-lienh zuiz-mienh. Laengz zingh Yesu daaih njoux lungh ndiev mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. Ziouv Zaangc Diex hnyouv longx hnyouv ndaauv bun yie. Ziouv Zaangc Diex bun jangx yie duqv goiv hnyouv. Nzuonx daaih sienx Ziouv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv maaih baengh orn weic sienx Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi ninh nangh daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ziouv Zaangc Diex ceix fuqv bun sienx nyei mienh. Ziouv Zaangc Diex ceix baengh orn bun mienh. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh, ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi ninh nangh daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ceng Zaangc Diex hoqc haic nyei, bun Yesu Giduc daaih zuov zuiz-mienh. Laengz zingh Zaangc Diex weic ninh nyei njoux en. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. O yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Yesu, Ziouv aac Ziouv, laengz zingh Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv tengx jienv yie mbuo, dongh Ziouv ginv daaih nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev, yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc muonz jiex yietc muonz, duqv baengh orn, duqv nyanc duqv hopv se weic Ziouv nyei hnamv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv oc. Ih hnoi se dongh Ziouv nyei cing-nzengc hnoi, dongh Ziouv ginv daaih nyei mienh yiem lungh ndiev norm-norm dorngx oix fu-sux Ziouv, ceng Ziouv, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo deix yaac fih hnangv nyei gapv jienv naaiv yie mbuo oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv dorh jienv yie mbuo maengc yietc hnoi jiex hnoi, aengx taux ih hnoi, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo tov Ziouv bun yie mbuo zoux nyei yietc zungv bun Ziouv yie mbuo duqv njang-laangc. Yaac tov Ziouv bun yie mbuo ih hnoi maaih nzieqc nzingx hnyouv aengx muangx meih Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo dor-ziec dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kaux dorngx, ndau kaux dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. oix yiem, domh mbong yaac haih ndaangc doh, dongh koiv jiex laangz domh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv huaang. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei daux gaux dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei daux gaux dorngx. Mbuo taux naaiv naaic mv zeiz za'bouc ih hnoi oc. Tin-Hungh lengc jeiv nyei ken mbuo taux naaiv daaih weic oix mbuo muangx haiz ninh nyei waac. Zorqv mbuo haiz ninh nyei waac, Tin-Hungh oix mbuo ei jienv ninh nyei waac ziangh, ei jienv ninh nyei waac zoux. Jiex daaih naaiv oc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Janx nyei waac gorngv Christ-centered marriage. Ih hnoi benx part 2 oc. Yesu zoux Ziouv nyei jaa, ih hnoi benx da'nyeic ginc. Jiex daaih mbuo hoqc taux da'yietv ginc, ih hnoi mbuo hoqc taux da'nyeic ginc. Naaiv jienv nyei oc, ih hnoi mbuo hoqc taux ceix jaa nyei gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu. Yesu zoux Ziouv nyei jaa, ih hnoi oc, mbuo hoqc taux ceix jaa nyei gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu. Zorqv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mbuo Matv^taai Sou da'7 zaang 24 yiemc mingh taux 27 yiemc. Matthew chapter 7, verse 24 to 27. Zorqv mbuo buatc nzengc nor, yie doqc mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou oc. Matv^taai Sou da'7 zaang 24 yiemc mingh taux 27 yiemc. Yesu gorngv oc, naaiv Yesu gorngv nyei waac. Hnangv naaiv, haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv la'bieiv-baengh gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux, buonc biauv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Mv baac haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Naaiv dauh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux, buonc biauv, biauv ziouc mbaang, lomh-lomh nyei mbaang mi'aqv. Hnangv naaiv hnangv nor, ninh gorngv haiz liuz naaiv deix waac, haaix deix waac? Yiem wuov Matv^taai Sou da'5 zaang daaih taux da'7 zaang ninh njaaux nyei waac oc, ninh yiem wuov mbong njaaux nyei waac, ninh gorngv haaix dauh haiz liuz dongh ninh njaaux nyei waac yaac ei jienv zoux, wuov dauh se hnangv cong-mengh nyei mienh. Mv baac haaix dauh haiz liuz oc, mv ei jienv zoux, se hnangv hngongx nyei mienh. Yesu gorngv taux bun mbuo mangc taux i nyungc mienh oc. Hnangv nor yie naaic gaax mbuo, naaiv mbuo hoqc taux gorngv ceix wuonv nyei gorn-ndoqv oc, yiem jaa naaic oix zuqc yiem Yesu. Hnangv yie naaic gaax mbuo, mbuo nyei gorn-ndoqv yiem haaix dauh? Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo qangx taux Ziouv nyei en-zingh yie mbuo gengh hnamv zaaix, weic zuqc meih nyei en gengh longx haic. Ih hnoi yie mbuo daaih duqv zueiz jienv naaiv bun cing yie mbuo hiuv duqv gorngv oc, Ziouv meih nduqc dauh hnangv, norm-norm ziangh hoc goux jienv bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv. Yie mbuo horpc zuqc zueiz jienv naaiv, horpc zuqc laengz zingh meih weic zuqc yie mbuo haih tauv qiex. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei, yie mbuo aengx haih zueiz jienv naaiv, aengx haih haiz meih waac, haih muangx meih waac. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, mouz laanh mienh bun ninh mbuo haih haiz taux Ziouv nyei waac, haih hiuv Ziouv nyei waac, liuz haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc Ziouv nyei waac gorngv kungx haiz hnangv, mv ei jienv zoux naaic gengh maiv lamh longc. Fih hnangv nyei, yie mbuo kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux naaic gengh maiv lamh longc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh. Lengc jeiv yie mbuo gorngv taux jaa nyei jauv, Zaangc Diex. Zeiz nyei, maaih deix mv gaengh dorng jaa, mv baac bun mbuo mangc taux Ziouv nyei fangx, Ziouv hnangv nor liepc jaa, Ziouv hnangv nor ceix jaa. Dorng jaa daaih mv gunv ndongc haaix lauh nyei mienh, Zaangc Diex, bun mbuo dorh ninh mbuo ganh nyei maengc daaih mangc tong taux Ziouv nyei fangx, Ziouv nyei waac. Mangc gaax ninh mbuo jaa hnangv haaix nor, mangc gaax ninh mbuo ceix ninh mbuo jaa yiem haaix nyungc, mangc gaax ninh mbuo wuonv yiem Ziouv nyei fai mv wuonv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jiez gorn nyei waac yie gorngv ndaauv deix nyei oc, weic zuqc yie bun mbuo mangc fangx camv nyei. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux oc, Yesu zoux Ziouv nyei jaa. Jiex daaih mbuo hoqc taux gorngv oc, oix maaih Yesu zoux Ziouv nyei jaa, dorng jaa nyei mienh oc, oix zuqc maaih Yesu zoux Ziouv gunv ganh nyei buonv-deic maengc. Se gorngv Yesu mv zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc oc, mbuo mv bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo mv haih maaih Yesu zoux Ziouv gunv nyei jaa. Hnangv nor nor, mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc sienx Yesu, bun Yesu gunv mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac dorh mbuo oc, bun mbuo hnamv Tin-Hungh. I dauh oc, dongh dangh nyei hnamv Tin-Hungh. Mbuo i dauh dongh mv daan hnamv Tin-Hungh oc, mbuo yaac laanh hnamv laanh fih hnangv nyei oc, hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Naaiv jienv nyei, mv daan gorngv mbuo dongh dauh hnamv, oix zuqc dongh dangh hnamv, oix zuqc dongh dangh hnamv oc. Bun mbuo biux mengh gorngv mbuo haih hnamv doic. Mbuo maaih nyei hnamv naaic zuqc hnangv nor. Jaa nyei mienh aah, mbuo zuqc hnangv yie gorngv nor, mv daan gorngv mbuo dongh dauh hnamv, dongh dangh hnamv, dongh diuc hnamv hnangv. Mv baac yie oix longc ih hnoi oc, lengc jeiv nyei yie longc gomv biauv nyei fangx oc. Gorngv taux gomv biauv fangx nor, daaih mbuo gauh bieqc hnyouv deix. Longc gomv biauv nyei fangx beiv taux ceix jaa nyei gorn-ndoqv yiem Yesu. Mv maaih haaix dauh mienh dorng jaa naaic gorngv, yie gorngv yie dorng liuz jaa oix bun nyei jaa naaic mv yaauc. Mbuo mouz laanh mienh weic hnamv mbuo se dorng jaa. Mbuo dorng jaa ziouc mbuo hnamv jienv gorngv yie oix buatc taux nyei jaa naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc taux longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc oc, yiem mbuo nyei jaa mbuo hnamv taux naaic nyei oc, mbuo maaih nyungc hnamv nyei. Mv baac dorng jienv jaa lauh deix oc, lauh deix, lauh deix, lauh deix, mbuo la'kuqv oc, dongh zinh ndaangc mbuo hnamv nyei jauv, zinh ndaangc mbuo mangc taux mbuo oix buatc mbuo nyei jaa nyei hnangv nor jauv, liuz mbuo jiez gorn mv buatc mbuo nyei jaa dongh hnangv mbuo oix nor. Wangc siangx caux wuonv nyei maengc, fai gorngv dongh Yesu zoux Ziouv nyei maengc naaiv se benx gorn-ndoqv oc. Mbuo muangx longx, mbuo nyei sin, mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv naaic wangc siangx naaic, wangc siangx nyei maengc, fai gorngv dongh Yesu zoux Ziouv nyei maengc naaiv benx gorn-ndoqv. Gorn-ndoqv bun taux wuonv nyei jaa, fai gorngv wuonv nyei hmuangv doic. Mbuo maaih wuonv nyei jaa, mbuo zuqc wangc siangx caux Tin-Hungh oc. Lingh wuonh, sin, mbuo nyei hnyouv oc. Mv daan hnangv, mv baac mbuo maaih wuonv nyei hmuangv doic oc, mbuo zuqc maaih wuonv nyei buonv-deic maengc, wuonv nyei jaa. Mv daan hnangv, se gorngv mbuo maaih benx baeqc fingx oc, benx wuonv nyei baeqc fingx, mbuo zuqc maaih wuonv nyei maengc, wuonv nyei jaa, wuonv nyei hmuangv doic, wuonv nyei jiu-baang doic, liuz se daaih wuonv nyei baeqc fingx oc. Mbuo buatc hnangv nor daaih. Se gorngv mbuo jiu-baang naaic mbuo mv haih wuonv oc. Se gorngv buonv-deic mienh oc, ninh mbuo nyei maengc naaic mv wuonv yiem Tin-Hungh, ninh mbuo mv ceix ninh mbuo maengc yiem Tin-Hungh naaic, mbuo nyei jiu-baang naaic mv haih wuonv. Weic naaiv oc, yietc zungv jiez gorn oc, mv gunv mbuo nyei jaa fai ni, mv gunv mbuo hmuangv doic fai ni, mv gunv mbuo jiu-baang fai ni, mv gunv mbuo baeqc fingx fai ni oc, yietc zungv jiez gorn naaic zuqc ceix wuonv yiem Yesu Giduc. Jienv nyei bun mbuo hnangv nor, biauv nyei gorn-ndoqv naaic, mbuo gomv biauv mienh mbuo hiuv duqv biauv nyei gorn-ndoqv naaic bun cing gorngv biauv ndongc haaix wuonv fai mv wuonv. Foundation nyei, foundation naaic gorn, gorn-ndoqv naaic, mv wuonv nyei biauv naaic haih buatc duqv cing nyei yiem biauv-gorqv oc. Mbuo nyei biauv se gorngv mbuo maaih hnangv stucco nyungc biauv oc, mbuo longc naaic daaih fai oc, ninh mbuo longc ga'naaiv naaic daaih nor mbuo buatc gorn-ndoqv mv wuonv oc, jiez gorn da'yietv hnyangx oc, hnangv yie mbuo bieqc mbuo biauv da'yietv hnyangx haaix nyungc buatc longx nyei. Janx gorngv, Ov, naaiv zoux daaih longx nyei nor, mbuo daaih laaic duqv longx nyei oc. Bieqc mingh yiem yietc hnyangx haaix nyungc buatc longx nyei. Da'nyeic hnyangx oc, buatc jiez gorn yiem wuov biauv-gorqv mbaaix. Biauv-gorqv mbaaix deix oc, liuz mbuo naaic deix mbuo laaic gorngv, Ov, naaic daaih mbaaix deix hnangv. Mv baac liuz jiez gorn mbuo buatc gingx nyei ga'hlen naaiv dorngx aqv mbaaix jienv mingh. Mbuo buatc hnangv nor nyei. Naaiv mbuo buatc duqv cing nyei oc, se gorngv gorn-ndoqv mv wuonv naaic, mbaaix deix nor mbuo zorc liuz oc, mv lauh mbuo aengx buatc aengx mbaaix jienv mingh, jangv jienv mingh. Ceix wuonv gorn-ndoqv yiem jaa naaic gengh jienv oc, weic zuqc hnangv nor ceix wuonv naaic bun mbuo hnangv deix gorngv Yesu naaic oix zuqc zoux Ziouv nyei jaa, ceix gorn-ndoqv naaic zuqc ceix daaih yiem Yesu Giduc, cingx haih bun i hmuangv haih wuonv oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Dorng jaa nyei mienh naaic mv bun Yesu zoux Ziouv oc, fai gorngv mv bun Yesu zoux Ziouv, fai gorngv ninh mbuo ceix gorn-ndoqv mv zeiz ceix yiem Yesu naaic, hnangv gomv biauv mienh mv maaih gorn-ndoqv nor. Zinh ndaangc mbuo nyei gox m'baan mbuo hiuv duqv nyei oc, zinh ndaangc mbuo gomv biauv mbuo mv maaih gorn-ndoqv oc, zeiz hnangv. Mbuo haih mingh maaiz duqv nzong ndau oc, yiem mbuo fai gorngv mbuo ganh ndau yiem mbuo laangz ga'hlen oc, mbuo gorngv mingh maaiz duqv nzong ndau daaih. Mv daan gorngv mbuo maaiz duqv nzong ndau daaih hnangv oc, mbuo oix duqv naaiv biauv-deic daaih oc. Zinh ndaangc mbuo duqv biauv-deic daaih, liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo hnangv nor zoux, mbuo cingv mienh fai mbuo heuc mienh daaih tengx mbuo gomv biauv fai hnangv oc, mbuo guaih nqoi nie hnangv oc, mv maaih nyungc gorn-ndoqv, guaih nqoi nie liuz, mbuo zorqv biauv-caa fai oc, zorqv biauv-caa fai biauv-dongc daaih oc, daaih mbuo mborng jienv. Liuz biauv-ndiouh fai mbuo mborng jienv ga'ndiev oc, zoux jienv biauv-qorng oc. Wuov zanc mbuo mborng jienv i bung liuz mbuo zorqv ndiangx jienv guaix, mbuo zorqv jienv wuov zanc hnoi mbuo zoux jienv qorng oc. Liuz mbuo maaih jienv biauv-ngorh, mbuo zorqv zoux zinh ndaangc naaic mbuo zoux ziex nyungc nyei oc. Mbuo zorqv maaih deix naaic zinh ndaangc loz-hnoi ih zanc nor mbuo zorqv dienx bieqc, zorqv wuom bieqc fai oc, zorqv wuom-guaengv bieqc, zorqv ziex nyungc bieqc nyei. Mv maaih gorn-ndoqv benx mv baac hnangv nor haih yiem duqv lorqc, bieqc mingh oc, hnangv haaix nor. Yiem i ziex hnoi nor, longx nyei lorqc, norm biauv siang-biauv oc. I ziex hlaax yaac longx nyei lorqc, a'hneiv gorngv duqv norm siang-biauv duqv bieqc taux naaiv daaih. Mv baac jiez gorn mv lauh oc, mbuo buatc biauv laih deix. Mv daan gorngv laih deix oc, mbuo buatc ndiangx oc, haaix jangx piatv deix nyei gu'nguaaic buatc mv fih hnangv aqv, zinh ndaangc mbuo an daaih. Liuz mbuo buatc lauh deix, mbuo buatc oc mbiungc ndiepv deix aqv. Zoux haaix nyungc hnangv nor, naaiv siang-biauv naaiv yaac buatc biauv laih deix, buatc biauv mbaaix deix, buatc maaih mbiungc ndiepv deix oc. Naaic daaih ndiangx yaauc fai ni? Mv zeiz ndiangx yaauc oc. Naaic gomv nyei mienh mv haih gomv fai ni oc? Mv zeiz gorngv gomv nyei mienh mv haih gomv oc. Daaih mbuo gomv nyei ga'naaiv mv benx fai ni? Mv zeiz oc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, duih domh mbiungc, wuom guaatv borngz domh nziaaux buonc daaih, biauv ziouc mbaang, lomh-lomh nyei mbaang. Weic haaix nyungc oc? Hnangv Matv^taai Sou da'5 zaang 27 yiemc ninh gorngv, weic zuqc gorn-ndoqv mv wuonv. Mbuo longc mbuo goiv zong njiec daaih hnangv oc, zoux douc ndau mau daaih oc, liuz dongc mv nangc fih hnangv ninh laih deix oc. Liuz nor mbuo buatc naaiv oc, liuz ninh king deix, liuz se gorngv yietc norm dorngx king nor, dieh norm dorngx mbuo buatc piatv piatv jienv mingh oc. Se gorngv seix jaa fai jiez gorn jaa oc, hnangv gomv biauv nor, mv ceix yiem Yesu oc, nor duih domh mbiungc oc, borngz domh nziaaux daaih, Nqa'haav maaih sic. Naaiv hnangv nor nyei, maaih domh sic cuotv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo buatc nor, mbaang fai mv mbaang hnangv nor. Naaiv mbuo zorqv mbuo mangc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mangc taux jaa nyei jauv oc, mbuo mangc taux hiuv aqv, mbuo nyei gorn-ndoqv yiem haaix nyungc mbuo buatc dongh maaih sic ziangh hoc. Longx nyei ziangh hoc naaic haaix dauh a'hneiv gorngv hnamv doic lorqc. Ih hmuangv duqv gong zoux a'hneiv gorngv hnamv doic lorqc. Mv maaih haaix nyungc baengc nyei jauv a'hneiv gorngv duqv hnamv doic lorqc. Mbuo haih tengx yie, haih tengx meih a'hneiv gorngv duqv hnamv doic lorqc. Mv baac dongh wuov mbuo buatc taux domh mbiungc, domh nziaaux, domh loc buonc daaih, torngx daaih, ziex nyungc daaih oc, yiem mbuo nyei maengc dongh norm ziangh hoc mangc gaax mbuo nyei gorn-ndoqv naaic yiem haaix. Mbuo za'gengh hnamv dauh mienh nyei fai aqv? Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc cing oc. Naaiv naaic hnangv nor ninh gorngv, haaix gorngv nor, maaih camv gorngv ninh mbuo mv jiez gorn oc. Maaih deix mienh gorngv hnangv naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix ni. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mv baac mv bun Tin-Hungh ceix wuov deix ni oc, hnangv nor haih nyei lorqc. Ndaaih gorngv mbuox mbuo nor, haih nyei. Mv baac ninh mbuo haih gomv biauv mv maaih gorn-ndoqv nyei oc, mv ceix yiem Yesu nyei. Haih gomv daaih nyei, mv baac zaih dangh nziouv zanc ninh daaih king deix, piatv deix, mbaaix deix nyei. Liuz mbiungc ndiepv deix nyei, oix zuqc zanc-zanc mbiev jienv oc. Maaih deix mienh nyei jaa naaic hnangv mbiev biauv nor oc. Ninh mv hiuv duqv gorngv gorn-ndoqv naaic mv wuonv, oix zuqc zorc gorn-ndoqv weic zuqc caa daaih king oc. Mv baac ninh mbuo laaic duqv guaic mbiev, guaic hnangv, oix zuqc ndiepv naaiv ndiepv wuov, mbiev naaiv mbiev wuov, mbiev njongc mbiev naaiv oc, ziex nyungc mbiev hnangv. Ninh mbuo hnangv nor mbiev yiem ninh mbuo maengc oc. Ninh mv hiuv duqv gorngv, o, naaiv biauv-ndiouh naaic longx nyei lorqc, biauv-qorng naaic longx nyei lorqc, biauv-ngorh naaic longx nyei lorqc, biauv-caa naaic longx nyei lorqc, gomv nyei mienh naaic gomv duqv longx nyei lorqc. Mv baac weic zuqc gorn-ndoqv mv wuonv, yie zuqc zorc gorn-ndoqv wuonv daaih liuz nor, bun naaic ninh mv haih pien. Weic naaiv oc, mbuo oix buatc oc, dorng jaa nyei mienh jiez gorn buatc longx nyei dorng jaa hnangv naaiv gorngv oc, mv lauh oc, liuz mbuo buatc maaih sic. Dorng jaa jiez gorn mbuo buatc ninh mbuo hnamv nyei oc, lauh deix buatc ninh mbuo maaih sic mi'aqv. Zinh ndaangc naaic mbuo mv haih sienx gorngv naaic haiz maaih sic, nduqc wuov hnamv nyei mienh. Ih zanc gorngv haiz maaih hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo gorn-ndoqv mv wuonv oc, weic zuqc ninh mv ceix yiem Yesu Giduc nyei gorn-ndoqv. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei, weic zuqc ninh mv ceix yiem Yesu liuz ninh mbuo se daaih hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo jienv nyei bun mbuo mangc taux, hnangv yie gorngv nor, yie mv zeiz gorngv zorqv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, fai gorngv sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo mv ceix yiem Yesu nor mv haih maaih jaa. Yie mv zeiz hnangv nor gorngv oc. Yie gorngv ninh mbuo haih maaih jaa nyei, mv baac ninh mbuo jaa naaic mv maaih gorn-ndoqv wuonv. Se gorngv ninh mbuo maaih domh sic, maaih mbiungc-nziaaux, maaih loc, maaih ziex nyungc buonc daaih nor, zaih dangh nziouv zanc oc, mbaang aqv. Mv daan hnangv oc, yiem ninh mbuo seix zaangc mv mbaang nor, ninh mbuo zanc-zanc zuqc mbiev nyei jaa hnangv. Hnangv mbuo mbiev biauv, hnangv mbuo mbaeqc biauv nor, mv zorc. Yiem mbuo maengc hnangv nor, Tin-Hungh ninh liepc jaa caux ceix jaa naaic mv zeiz hnangv naaic. Jaa nyei mouz deic naaic mengh nyei oc. Ziouv nyei waac gorngv taux mbuo mbuo oc, mengh nyei naaiv mbuo mbuo mouz deic hnangv nor. Yie sienx dingc gorngv cuotv liuz oc, mbuo ceix mbuo nyei jaa yiem Ziouv nyei waac, jaa maiv haih wuonv. Lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv jaa nyei gorn-ndoqv mv wuonv oc, mbuo ceix dorngc dorngx oc, mbuo zaih dangh nziouv zanc oc, mbuo gorn-ndoqv mv wuonv, zaih dangh nziouv zanc mbuo maaih sic, sic nyei ziangh hoc bun mbuo daaih mbaang ziangx yiem mbuo jaa oc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc mangc gaax, mv gaengh dorng jaa mienh mbuo mangc gaax, mbuo hnangv naaiv ceix mbuo gorn-ndoqv wuonv. Mangc taux hnangv yie jiex daaih yie gorngv mbuox mbuo, mv dauh dorn, mv dauh sieqv buatc ninh hnamv Tin-Hungh nor, ninh haih hnamv mbuo. Mv dauh dorn, mv dauh sieqv buatc ninh zingx bun Tin-Hungh nor, ninh haih zingx bun mbuo. Mbuo hnangv nor zuqc hnangv nor mangc taux. Naaiv jienv nyei oc, mv dungx bun oc, hnangv yie gorngv nor, mv dungx bun biauv mbaang, mv dungx bun jaa mbaang. Duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv, oix zuqc gomv, zorqv gomv la'bieiv-baengh nyei nor, mv maaih zuqc nzauh, ceix wuonv nyei la'bieiv-baengh oc. Mbuo oix bun mbuo jaa wuonv. I hmuangv oc, daaih nitv fatv Tin-Hungh. I hmuangv daaih lorz Tin-Hungh. I hmuangv daaih mbuoqc Tin-Hungh. I hmuangv daaih hnamv Tin-Hungh. Dongh dauh zaangc Tin-Hungh, dongh dangh hnamv Tin-Hungh, dongh diuc hnamv Tin-Hungh oc, bun mbuo i hmuangv naaic hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei oc, yie gorngv taux buo nyungc ih hnoi. Da'yietv oc, ceix wuonv nyei gorn-ndoqv yiem jaa oc. Hnangv naaiv ceix wuonv gorn-ndoqv yiem jaa. Yesu gorngv oc, ninh waac-beiv naaic maaih buo nyungc oc. I nyungc mienh, i nyungc gorn-ndoqv, i nyungc biauv. Ninh gorngv naaic hnangv nor. Yesu gorngv nyei waac ninh gorngv maaih i nyungc gomv biauv zaangc nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor, yaac mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Sortv mbuo zutv zunv daaih gorngv nor, maaih i nyungc mienh, maaih i nyungc gomv biauv zaangc, mv baac yie zutv zunv daaih gorngv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, ninh mbuo jaa naaic nor, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux ninh gorngv naaiv naaic hnangv nor, hnangv mbuo ceix mbuo jaa nor, ninh gorngv cong-mengh nyei mienh oc, se benx haiz liuz Ziouv nyei waac nyei mienh yaac ei jienv zoux oc. Matv^taai Sou da'7 zaang 24 yiemc. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei, se gorngv mbuo dorng jaa mienh fai mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv cong-mengh nyei mienh haiz liuz ei jienv zoux. Cong-mengh nyei mienh oc, cong-mengh, Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv cong-mengh nyei mienh fai gorngv maaih wuonh zaang mienh ei Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac nyei mienh, muangx Ziouv njaaux nyei mienh, gan Ziouv nyei jauv nyei mienh, dongh simv nqoi orqv nyei mienh. Mv deix mienh oc, Ging-Sou funx gorngv maaih cong-mengh nyei mienh. Cong-Mengh Sou 11 zaang 20 yiemc, Cong-Mengh Sou 12 zaang 15 yiemc, Cong-Mengh Sou 14 zaang 15 yiemc, Cong-Mengh Sou 15 zaang 20 yiemc. Gorngv mbuo maaih cong-mengh nyei mienh, ei Ziouv nyei waac nyei mienh, muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, muangx Ziouv njaaux, simv nqoi orqv nyei sic. Mbuo mv haih gorngv yie muangx Ziouv nyei waac mv baac mv simv nqoi orqv nyei sic nyei. Ninh gorngv maaih cong-mengh mienh hnangv nor, hngongx nyei mienh hnangv nor. Mbuo nyei fingx mbuo gorngv mienh hngongx naaic, mienh mbuoqc mv duqv oc. Yesu gorngv oc, Guai mienh haiz taux maaih cong-mengh mienh haiz Yesu nyei waac ei jienv zoux. Hngongx nyei mienh oc, se dongh haiz liuz Ziouv nyei waac mv baac mv ei jienv zoux. Matv^taai Sou 7 zaang 26 yiemc oc. Yaagorpc gorngv fih hnangv nyei oc, mbuo buatc mbuo ganh naetv jienv mbuo nyei hmien oc, ga'naaiv naetv jienv mbuo hmien, mbuo mangc liuz gingx mv baac mbuo ganh mv zorc oc. Ninh gorngv haiz kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux maiv lamh longc oc. Mbuo haiz buatc hnangv nor, buatc maaih ga'naaiv yiem jienv mbuo maengc, mbuo haiz liuz Tin-Hungh waac mv baac mbuo mv ei jienv zoux. Ging-Sou gorngv naaic benx hngongx nyei mienh. Matv^taai Sou 7 zaang 26 yiemc, Singx Nzung Sou 14 zaang 1 yiemc oc, ninh gorngv taux hngongx nyei mienh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv hngongx nyei mienh aqv, ninh gorngv mv maaih Tin-Hungh. Hngongx mienh naaic mv sienx Tin-Hungh nyei waac nyei. Weic naaiv mbuo daaih taux naaiv naaic, yie mv oix bun mbuo gorngv ih hnoi daaih taux aengx zoux norm leiz. Naaiv mbuo daaih zoux benx leiz baaix nyei. Mbuo horpc zuqc yiem mbuo hnyouv mbuo mbenc jienv mbuo gorngv, yie oix daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Yie oix daaih haiz Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi tov Tin-Hungh gorngv ninh nyei waac tong taux ninh nyei bou, weic zuqc ninh nyei bou douc Tin-Hungh nyei waac daaih yie oix muangx. Mangc muangx liuz nor mangc gaax yie hnangv nor ziangh, yie hnangv nor zoux. Mv zeiz gorngv haiz liuz yie zoux liuz leiz loh cuotv mingh daaih nzuonx loz nyei maengc mi'aqv, mv zeiz. Horpc zuqc haiz Tin-Hungh waac, Tin-Hungh waac bieqc mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei maengc, goiv mbuo nyei maengc oc, weic zuqc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo yietc hnoi yietc hnoi zuangv jienv Yesu Giduc camv jienv mingh, mbuo horpc zuqc hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo haiz liuz, mbuo yaac mv ei jienv zoux. Ging-Sou gorngv naaic hngongx nyei mienh, hngongx mienh gorngv naaic mv maaih Tin-Hungh, mbuo mv haiz taux Tin-Hungh gorngv nyei waac oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yiem Singx Nzung Sou mienh hngongx mienh aqv, mv joux waac naaic gorngv zoux waaic nyei mienh oc, zoux waaic zoux zuiz mienh, dongh mv zipv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mv nyungc mienh naaiv mbuo gorngv baamh mienh mbuo gorngv naaiv ninh benx hngongx. Hngongx naaic mv zeiz gorngv hngongx dongh mv hiuv duqv haaix nyungc, mv zeiz lorqc. Mv hiuv duqv baamh gen nyei jauv, maaih ziex dauh naaiv baamh gen guai gorx nyei jauv oc. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv zuqc ndortv deic nyuoqc, naaic benx hngongx nyei sic. Duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh naaic gengh mv maaih jaax-zinh bun ninh mbuo nyei maengc. Naaiv hngongx naaic bun taux mbuo hnangv nor, ninh mbuo mv zieqv duqv ninh mbuo lingh wuonh qiemx zuqc nyei. Ninh mbuo maaih ziex nyungc ninh mbuo kauv guai fai kauv hoqc guai fai oc, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jauv, liemh mv hiuv taux ninh lingh wuonh nyei jauv. Mv zeiz hngongx baamh gen, mv baac hngongx taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv, hngongx taux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo haiz Tin-Hungh waac, mbuo ei jienv Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuo benx maaih cong-mengh nyei mienh. Da'yietv nyungc maaih i nyungc ceix oc, maaih i nyungc gorn-ndoqv. Hnangv nor mbuo hnangv nor ceix i nyungc mienh oc, guai nyei mienh caux hngongx nyei mienh. Liemh i nyungc mienh ninh mbuo ceix gorn-ndoqv fih oc, cong-mengh nyei mienh ninh mbuo gomv ninh mbuo biauv yiem la'bieiv-baengh. Yesu oc, zoux ninh mbuo la'bieiv-baengh, ninh mbuo ceix wuonv yiem Yesu oc. Mv daan gorngv ceix mbuo ganh nyei maengc, mv baac ceix mbuo nyei jaa yiem Yesu. Naaic hnangv nor nyei. Maaih cong-mengh nyei mienh oc, Da'yietv Ko^lin^to Sou 3 zaang 11 yiemc gorngv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv. Cuotv liuz liepc ziangx wuov norm se Yesu Giduc. Ceix mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei gorn-ndoqv yiem Yesu oc. Yesu nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac, yietc mouh se ei jienv duqv mi'aqv nyei. Yie haiz mbuo mienh gorngv camv gorx kungx hnangv nor gorngv, o, mbuo daaih zaangc wuov dauh Tin-Hungh, mbuo daaih bouh buonv Ging-Sou zeiz lorqc. Mv baac yie buatc oc, yie buatc Tin-Hungh waac yiem naaiv Ging-Sou gorngv nyei waac naaic, caux maaih mienh ziangh nyei waac gengh mv doix-diuc yaac aqv oc. Se gorngv mbuo caux yie zaangc dongh dauh Tin-Hungh, mbuo bouh wuov buonv Ging-Sou, yaac buatc naaic gengh buatc yaac aqv mv doix-diuc Tin-Hungh gorngv nyei waac. Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor ziangh, heuc mbuo hnangv nor ceix. Naaic mbuo kungx haiz hnangv oc, mbuo mv ei jienv zoux. Cong-mengh nyei mienh haiz liuz Ziouv nyei waac ei jienv zoux. Cong-mengh nyei mienh mv daan gorngv haiz doqc hoqc, mv baac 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 ei jienv Ziouv nyei waac zoux, dorh ninh mbuo maengc daaih ei jienv Ziouv nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo doqc taux mbuo gorngv Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh. Heuc mbuo zuqc laanh hnamv laanh, mbuo hnamv laanh. Yiem fatv jiex mbuo nyei mienh, mbuo nyei jaa, mbuo gengh ei jienv hnangv nor zoux. Ging-Sou gorngv heuc mbuo hnamv duqv a'hneiv waaic nyei sic, hnamv mbuo gengh a'hneiv waaic nyei sic, hnamv zoux hnyouv ndaauv, zoux hnyouv longx. Hnangv nor mbuo hnamv gaax, yie hnamv nyei fai yie zoux hnyouv ndaauv hnyouv longx, mv mueic jieqv, mv jiex jiex siepv. Mbuo gengh hnangv nor nyei fai oc? Weic zuqc hnamv naaic hnangv nor niaa. Cong-mengh nyei mienh haiz liuz nor mbuo gengh ei jienv hnangv nor zoux. Hnangv Yaagorpc gorngv nor, mv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Yaagorpc Sou 1 zaang 22 taux 25. Haiz liuz zuqc ei jienv zoux oc, mv zeiz gorngv haiz. Maaih ziex dauh mbuo zueiz jienv naaiv haiz 15 hnyangx. Yie njaaux taux mbuo gorngv taux jaa jauv heuc mbuo hnamv mbuo auv. Njaaux taux mbuo auv heuc mbuo mbuoqc mbuo nqox. Maaih ziex dauh haiz 15 hnyangx oc. Mbuo biux mengh mbuo nyei hnamv nyei fai? Yie mv hiuv duqv mbuo hnangv nor biux mengh oc. Mv baac mbuo zuqc biux mengh mbuo hnamv, mv zeiz gorngv kungx haiz liuz, haiz ninh gorngv, o, yaauc gorngv taux, ninh gorngv taux gorngv hnamv ninh auv. Mv baac yie zueiz jienv naaiv haiz ziex laaic lauh. Mv baac haiz bieqc norm-norm cuotv yietc bung norm mi'aqv, mv haiz. Gorngv taux gorngv mbuoqc oc, Ging-Sou gorngv heuc mbuo laanh mbuoqc laanh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh laanh mbuoqc laanh. Hnangv nor mbuo zoux auv mienh mbuo mbuoqc mbuo nqox, zorqv ninh mbuo gorngv daaih zuqc Tin-Hungh nyei waac nyei, mbuo mbuoqc nyei fai? Mbuo nqox mbuo mbuoqc mbuo auv nyei fai, weic mbuo hnamv Tin-Hungh nyei fai? Fai ninh haiz ninh gorngv lorqc, mv baac ninh gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac fai? Naaiv jienv nyei oc, hngongx nyei mienh oc, gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic, se mv wuonv nyei dorngx oc. Matv^taai Sou 7 zaang 26. Naaiv nyungc mienh ninh haiz liuz Ziouv nyei waac mv baac mv ei jienv zoux. Hngongx nyei mienh naaic ceix ninh mbuo ganh nyei gorn-ndoqv yiem mv wuonv nyei dorngx. Horpc zuqc muangx nyei ninh mbuo mv muangx, horpc zuqc ei nyei ninh mbuo mv ei, horpc zuqc haiz nyei ninh mbuo mv haiz, mv horpc zuqc muangx nyei ninh mbuo muangx, mv horpc zuqc zoux nyei ninh mbuo zoux. Naaiv naaic hnangv nor nyei hngongx nyei mienh. Hngongx nyei mienh oc, gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic, mv wuonv nyei dorngx. Mv nyungc mienh naaiv haiz liuz Ziouv nyei waac mv ei jienv zoux mv daan hnangv. Ninh mbuo ceix dorngx dorngx. Cong-Mengh Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Cong-Mengh Sou 14 zaang 15 yiemc gorngv, gorngv hngongx nyei mienh fai gorngv mv hiuv haaix nyungc nyei mienh, ninh mbuo sienx nyungc-nyungc. Ninh gorngv mv hiuv haaix nyungc nyei mienh, ninh mbuo sienx nyungc-nyungc. Mv baac mienh guai mienh mangc longx ninh mbuo nyei jauv. Hngongx nyei mienh oc, horpc zuqc sienx nyei ninh mbuo mv sienx. Ging-Sou gorngv hnangv nor, horpc zuqc sienx mv sienx, horpc zuqc muangx nyei mv muangx, horpc zuqc ei nyei ninh mbuo mv ei. Mv horpc zuqc wuov deix oc, ninh mbuo ei. Haiz mienh gorngv deix mv horpc zuqc nyei jauv nor, ninh gorngv, O, caux meih auv nor meih zuqc hnangv nor zoux aqv. Ninh mbuo gengh hnangv nor zoux laaix duqv hnangv nor zoux longx aqv oc. Tin-Hungh nyei waac njaaux taux ninh mbuo oix zuqc hnangv nor zoux, ninh mbuo mv zoux. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux, mv horpc zuqc sienx nyei ninh mbuo sienx, mv horpc zuqc zoux nyei ninh mbuo zoux, horpc zuqc nyei ninh mbuo mv zoux. Naaiv gengh mbuo buatc mbuoqc horngh nyei. Ging-Sou gorngv naaiv hnangv nor nyei, Cong-Mengh Sou 14 zaang 15 yiemc naaic hnangv nor gorngv. Ninh mbuo mv hiuv duqv oc, mv hiuv duqv sienx nyungc-nyungc. Jienv bun mbuo mangc taux i nyungc gorn-ndoqv mi'aqv. Mbuo buatc i nyungc mienh ceix i nyungc gorn-ndoqv oc. Liuz ninh mbuo mangc gaax ninh mbuo biauv. Ninh mbuo ceix gorn-ndoqv ninh mbuo mangc mv hiuv oc. Mv deix i nyungc mienh naaiv ninh mbuo gorn-ndoqv ceix naaic mbuo mangc mv hiuv. Cuotv liuz maaih sic yiem ninh mbuo maengc. Naaiv naaic gorngv taux jaa nor hnangv nor, cuotv liuz mbuo maaih sic yiem mbuo jaa naaic, mbuo gorn-ndoqv yiem haaix ndau naaic mienh mv hiuv duqv, weic zuqc mv maaih haaix nyungc sinx mbuo nyei maengc. Mbuo zoux auv zoux nqox mienh oc, corc mbuo maaih domh baengc yiem mbuo nyei maengc, domh sic yiem mbuo nyei maengc, domh nyungc yiem mbuo nyei maengc oc. Nor mbuo mangc duqv cing wuov, mbuo nyei auv fai mbuo nqox gengh zien hnamv mbuo weic zuqc ninh mbuo ginv hnamv mbuo, ei jienv Tin-Hungh waac hnamv fai ninh mbuo bangc kaux mbuo, ninh longc mbuo hnangv. Mbuo buatc oc, zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buatc mbuo auv mv longx fai ni, buatc mbuo nqox mv longx fai ni, oix zuqc lorz dauh ganh longx deix aqv. Tin-Hungh nyei waac mv zeiz hnangv naaiv njaaux oc. I nyungc oc, i nyungc biauv nyei jaa fai i nyungc biauv fai ninh gorngv, i laanh mienh naaic fih hnangv nyei. I norm gorn-ndoqv ceix sai-ziou fai ceix yiem la'bieiv-baengh muangx Yesu fai mv muangx Yesu oc. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou naaic mbuo buatc cong-mengh mienh caux hngongx nyei mienh nyei biauv oc, buatc gomv daaih yaauc nyei oc, mv maaih sic nyei ziangh hoc naaic. Mv baac maaih sic ziangh hoc duih domh mbiungc nyei ziangh hoc borngz, maaih wuom guaatv nyei ziangh hoc borngz, domh nziaaux ziangh hoc buonc daaih nyei ziangh hoc oc, dongh norm ziangh hoc maaih sic, maaih zeqc naanc, maaih buangv hoic nyei sic sinx taux mbuo nyei biauv oc. Liuz mangc gaax mbuo nyei jaa hnangv nor, maaih i hmuangv gaux fai maaih Tin-Hungh gaux bun mbuo fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mangc taux cong-mengh nyei mienh nyei biauv mv mbaang, mv baac hngongx nyei mienh nyei biauv mbaang nzengc, lomh lomh nyei mbaang. Mv zeiz gorngv mbaang hnangv, mv baac gengh lomh lomh nyei mbaang. Domh sic taux mbuo nyei maengc, domh sic taux mbuo biauv, domh sic taux mbuo jaa naaic hnangv nor lomh lomh nyei mbaang. Mv zeiz mbaang deix, mv zeiz gorngv jangx weic zuqc gorn-ndoqv mv wuonv daaih, mv zeiz gorngv ndortv deix mbaaix deix hnangv, mv zuqc ninh yietc zungv ndortv nzengc. Cong-mengh mienh oc, hnangv yie gorngv nor, cong-mengh mienh beiv taux sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh waac ziangh, ninh mbuo nyei maengc bun Yesu zoux Ziouv, ninh mbuo nyei jaa bun Yesu zoux Ziouv. Ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac weic zuqc Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv ninh mbuo nyei seix zaangc buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc baengc haaix nyungc baac, ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh mbuo bun Tin-Hungh dorh, ninh mbuo jaa hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo yaac jaa hnamv dongh yiem nitv fatv ninh mbuo nyei mienh, dongh nyungc mienh oc, cong-mengh nyei mienh. Mv baac hngongx nyei mienh oc, ninh mbuo la'guaih sienx hnangv, ninh mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Liuz mv zuqc hnoi ninh mbuo maaih domh sic yiem ninh mbuo maengc, maaih kouv naanc, maaih naanc zingh oc, yiem ninh mbuo maengc. Hnangv nor weic zuqc ninh mbuo biauv yiem wuov laai sai-ziou mv wuonv nyei dorngx oc. Liuz wuov nzuonx domh nziaaux domh mbiungc maaih sic daaih ninh mbuo hnangv nor, mv daan gorngv ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh, ninh mbuo guaix Tin-Hungh, ninh mbuo laanh guaix laanh, ninh mbuo maaih sic ziangh hoc hnangv nor. Liuz meih nqemh yie, nqemh yie. Naaiv naaic gorngv taux naaic hnangv nor, yie jangx zuqc zinh ndaangc ninh mbuo gorngv gouv oc, maaih i dauh ndiev-nzeic, maaih i hmuangv ndiev-nzeic nor, ninh mbuo yiem wuov sorng nyei dorngx. Ninh mbuo yiem zuqc naaiv liuz duih zuqc sorng njiec daaih, ninh mbuo mv haih fungc zoux loh. Duih zuqc sorng yiem jienv ninh mbuo gengh juangv gorx daic aqv. Ih hnoi mbuo daic ziangx deix i hmuangv ndiev-nzeic gorngv aqv, mbuo hnangv naaiv zoux. Mv baac se gorngv mbuo i dauh ndiev-nzeic mbuo ndiev jienv doic nor, daic mbuo mv daic weic zuqc mbuo nyei sin jorm daaih, meih tengx yie jorm, yie tengx meih jorm nor, mbuo mv daic haih diev duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv nitv fatv doic naaiv daic aqv. Hnangv nor mbuo zuqc nitv fatv doic orqc. Liuz i hmuangv ndiev-nzeic ninh mbuo taanx jienv mingh nitv fatv doic yiem ndiangx-gorn ga'ndiev, jaa taanx nitv fatv, nitv fatv deix haih siouv deix, haih siouv deix. Mv baac nitv fatv deix naaiv gauh siouv orqc. Mv baac nitv fatv deix orqc, ninh mbuo nyei ndiev-nzeic nyei forng orqc, baqv zuqc doic. Qiex jiez gorngv, Nqemh meih baqv yie, dongz baqv yie, baqv meih, i dauh aengx qiex jiez doic daaih aengx leih nqoi. Leih nqoi nitv go deix orqc, o, juangv daic lo, juangv daic, nitv fatv, nitv fatv, nitv fatv. Aengx seix nzunc mangc gaax, mv nzunc mbuo yiem dingc duqv dongz. Juangv gorx ndenx zuqc dongz baqv zuqc hnangv. Aengx nitv fatv daaih hnangv orqc. Ninh gorngv, O, mv siaaux, bun nqoi doic orqc. I dauh ndiev-nzeic daic nzengc yiem wuov sorng orqc, weic zuqc ninh mbuo juangv daaih hnangv nor. Yie jangx zuqc mangc taux naaiv naaic hnangv nor orqc. Maaih sic aqv, maaih sorng njiec daaih yiem mbuo nyei maengc. Maaih wuom orqc, maaih nziaaux, maaih loc guaatv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo mangc gaax mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv wuonv naaic, mbuo mangc duqv hiuv aqv. Naaiv jienv yaac mv zeiz hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv, O, yie mingh wuic. Yie mingh wuic nor daaih haih zorc duqv nyei jaa. Maaih deix mienh mingh wuic, maaih deix mienh gorngv yie maaiz sou doqc, mangc gaax bun nyei jaa haih wuonv. Maaih deix mienh gorngv yie mingh lorz gaax mienh tengx yie cuotv za'eix, lorz gaax nyei ong-daa maa-diev wuov tengx gorngv deix, lorz deix muoz-doic fai deix zingh laaic duqv laaih hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo, mv zeiz mienh njaaux nyei, mv baac oix zuqc zeix jaa liepc wuonv yiem Yesu Giduc. I hmuangv naaic hnangv nor. Mv zeiz mingh wuic, mingh ziex baeqv nzunc oc, daaih doqc wuov dauh mienh, corc meih mv bun Tin-Hungh yienc meih maengc. Meih mv bun Yesu zoux Ziouv gunv meih maengc, mv bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo jaa, i dauh dongh dauh hnamv Tin-Hungh, i dangh dongh dauh dongh dangh hnamv oc, dongh diuc hnamv. Mbuo mv haih lorz haaix dauh kuinx mbuo fai lorz haaix nyungc sou doqc fai liuz bun mbuo ganh maaih longx nyei jaa, weic zuqc mbuo gorn-ndoqv mv zeiz ceix yiem Yesu Giduc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux da'nyeic nyungc oc. Hnangv nor gorngv taux mbuo hoqc taux da'nyeic nyungc. Yie gorngv mbuox mbuo, ceix longx biauv-ndiouh. Corc mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv mi'aqv nor, corc mbuo ceix wuonv gorn-ndoqv mi'aqv oc, ceix yiem Yesu mi'aqv. Mbuo jangx jienv oc, mbuo zuqc ceix wuonv gorn-ndoqv yiem Yesu, mv baac maaih i setv mienh oc, i nyungc mienh, i nyungc gorn-ndoqv ceix liuz maaih i nyungc sic daaih nor, mangc gaax hnangv nor mbaang fai mv mbaang, mbuo buatc cing fai da'yietv nyungc. Mv baac corc mbuo ceix mbuo gorn-ndoqv wuonv nor, mbuo zuqc ih zanc mbuo zuqc ceix biauv-ndiouh. Mbuo zuqc ceix mbuo biauv-qorng, zuqc ceix mbuo biauv-caa, yiem jaa oc. Kungx Yesu zoux Ziouv nyei jaa oc, auv-nqox. Kungx Yesu zoux Ziouv nyei auv-nqox oc, haih maaih Yesu zoux Ziouv nyei jaa. Sienx Yesu nyei mienh oc, maaih buo setv mienh yie buatc taux oc. Maaih buo setv jaa. Naaiv yie gorngv taux lengc jeiv sienx Tin-Hungh mienh. Maaih buo setv jaa oc, mbuo mangc gaax mbuo dongh haaix setv jaa. Nzutv zunv gorngv naaic hnangv nor lorqc, maaih camv gorngv ziex setv lorqc, mv baac nzutv zunv gorngv naaic deix buo setv hnangv. Da'yietv setv oc, ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei jaa. Da'yietv setv naaic heuc ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei jaa oc. I hmuangv gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, jiez gorn naaic buatc haaix jang ninh mbuo wangc siangx nyei jaa, mv baac mv bun Singx Lingh gunv ninh mbuo nyei jaa, yienc ninh mbuo nyei maengc. Laanh diev laanh juangc yiem, laanh nyaangc laanh, laanh mv guen mv goux laanh. Meih yiem meih nyei, yie yiem yie nyei, hoqc duqv doic daaih, hoqc duqv caux duqv doic njiec. Mv baac mv maaih jiu tong camv jiex naaiv. Dongh naaiv nyungc mienh oc, da'yietv nyungc jaa hnangv nor. Meih diev yie, diev meih hnangv. Da'yietv nyungc jaa hnangv nor. Da'nyeic nyungc jaa, maaih sic nyei sienx Tin-Hungh mienh nyei jaa. Maaih sic nyei jaa oc. Naaiv nyungc mienh nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei, ninh mbuo juangc biauv yiem, mv baac mv juangc hnyouv. Ninh mbuo mv juangc hnamv, mv juangc hingh yiem ninh mbuo maengc. Sic yiem jaa naaic zoux bun hnyouv namx. Jiez gorn ninh mbuo hnamv doic nyei oc. Mv baac weic zuqc ninh mbuo maaih sic, maaih domh nziaaux buonc daaih, maaih mbiungc, maaih ziex nyungc, maaih ziex nyungc nyauv nyei sic yiem mbuo maengc oc. Naanc zingh kouv naanc, maaih ziex nyungc gong nyei jauv, ziex nyungc nyauv. Sic yiem jaa zoux bun hnyouv namx, hnyouv mun, hnyouv ngaengc, hnyouv leih go doic. Liuz maaih sic jaa hnangv nor. Da'faam nzangc jaa oc, naaiv gorngv Yesu zoux Ziouv nyei jaa. Yesu zoux Ziouv nyei jaa oc, i hmuangv laanh bangc Yesu. Mv zeiz gorngv yie hnangv nor bangc gaax yie zorc dangh nyei nqox. Corc nyei nqox yienc naaiv nor daaih yie longx haic lorqc. Corc nyei auv zoux naaiv nor daaih yie mbuo longx haic lorqc. Mv zeiz dongh nyungc jaa. Yesu zoux Ziouv nyei mienh nyei jaa naaic, i hmuangv oc, laanh laanh mienh ninh mbuo ganh nyei buonv-deic maengc, ninh mbuo bangc Yesu, ninh mbuo mbuoqc Yesu zoux Ziouv, bun Yesu goiv yienc ninh mbuo ganh nyei maengc, zanc-zanc hlo oc, zanc-zanc hlo yiem sienx fim nyei jauv. Mv daan hnangv oc, ninh mbuo yiem sienx fim naaic ninh mbuo hlo jienv faaux, yiem ninh mbuo hnamv Ziouv naaic camv jienv faaux, hnamv doic yaac camv jienv faaux. Mv zeiz gorngv zinh ndaangc yie kov longc naaic yie hnamv gauh lorqc, ih zanc naaiv daaih namx, mv zeiz. Zinh ndaangc yie longc daaih yie mv haih hnamv yie aqv. Ih zanc yie gauh haih hnamv. Yesu zoux Ziouv jaa hnangv nor, weic zuqc zinh ndaangc yie hiuv duqv Tin-Hungh, yie mv hiuv duqv hnangv nor hnamv ninh, mv baac ih zanc gauh haih hnamv Tin-Hungh, yie gauh haih hnamv yie nyei jaa nyei mienh. Naaiv nor yaac ninh mbuo dongh diuc hnamv, dongh dauh hnamv jiez gorn oc, caux Yesu horpc ziouc caux jaa horpc. Maengc caux Tin-Hungh horpc mv maaih haaix nyungc nqaeqv nor, caux i hmuangv naaic yaac mv maaih haaix nyungc nqaeqv. Zingx bun Tin-Hungh yaac zingx bun jaa, ziepc zuoqv bun Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv bun jaa, dongh nyungc mienh oc. Mbuo auv mv zuqc cai nqox, nqox mv zuqc cai auv. Dongh nyungc jaa, Yesu zoux Ziouv jaa naaic hnangv nor, nqox caux auv nyei maengc naaic bun Tin-Hungh goiv yienc zuangv Yesu camv faaux, hlo yiem en, hlo yiem hiuv Tin-Hungh. I hmuangv ginv hnamv, ginv sienx, ginv ziangh, ginv zoux sic, zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh. Naaiv naaic dongh naaiv oc, buo setv jaa naaic hnangv nor. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo nyei maengc mbuo hnangv haaix nor? Mbuo dongh haaix setv jaa oc? Da'yietv caux da'nyeic nzangc jaa naaic, da'yietv caux da'nyeic nzangc jaa naaic, benx mbuo mienh nyei waac gorngv ganh zoux ziouv nyei jaa. Ganh zoux ziouv nyei jaa oc, self-centered janx nyei waac oc. Ganh zoux ziouv oc nyei jaa. Mv deix naaiv oc, ninh mbuo mv gunv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei oc, nqox caux auv naaic hnamv ganh nyei nza'hmien buonc, mv zeiz hnamv Ziouv nyei nza'hmien buonc. Naaiv Ging-Sou njaaux taux mbuo, mbuo i hmuangv mbuo zuqc laanh hnangv nor caux laanh. Mv baac mbuo mv muangx taux Tin-Hungh waac, ninh mbuo hnamv taux nyei nza'hmien buonc, yie hnangv nor duqv longx. Naaiv deix i nzangc jaa naaic, ninh mv bangc kaux Tin-Hungh. Da'yietv nzangh taux da'nyeic nzangh ninh mv bangc kaux Tin-Hungh, ninh mv mbuoqc Tin-Hungh, ninh mv ei Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo yaac mv nyunc Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc zanc-zanc maaih sic, maaih sic camv, diev mv duqv, ziouc maaih jauv nyauv yiem ninh mbuo hmuangv doic. Naaiv hnangv nor, hnangv i dauh ndie-nzeic hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, ninh mbuo nitv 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 fatv deix doic nor, weic zuqc ninh mbuo nyei forng baqv zuqc doic oc, diev mv duqv. Mv baac zorqv i hmuangv naaic, zorqv mbuo diev duqv forng baqv deix mbuo oc. Mv zeiz baac baac za'bouc baqv deix, meih diev deix yie diev deix meih oc, weic hnamv meih diev duqv mv deix sic. Mv deix i nzangc jaa nyei juoqc setv naaic bun cing mbuo buatc taux ninh mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh, ninh mbuo bangc taux ninh mbuo ganh qaqv. Ninh mbuo loz nyei nyungc-nyungc mv jiex nzengc, jiex deix baav hnangv. Mv zeiz hnangv Ging-Sou gorngv haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Mv baac ninh mbuo mv jiex nzengc, jiex deix hnangv. Haaix nyungc oix jiex deix jiex, haaix nyungc oix jiex deix mv jiex. Hnangv yie gorngv lorqc, yie caux nyei auv, yie gorngv mbuox mbuo, yie gorngv mbuox mbuo, yie naaic mv muonc yaac taux deix jauv naaic oc. Mv baac maaih deix mienh oc, naaiv dauh mienh Ging-Sou gorngv i hmuangv naaic mbuo benx yietc norm sin nyei mienh. I hmuangv naaic cong mbuo mv horpc doic oc, Tin-Hungh mv muangx mbuo daux gaux waac. Zoux nqox mienh mv korv-lienh mbuo nyei auv, Tin-Hungh mv muangx mbuo daux gaux waac. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor gorngv, O, yie hnangv nor, yie zoux m'jangc dorn, yie loz-hnoi fingx hnangv nor, yie fai korv-lienh nyei auv. Corc mbuo hiuv duqv Ging-Sou mienh hnangv naaic mbuo zungv zuqc daux gaux oc, weic zuqc mbuo daux gaux Tin-Hungh daaih mv muangx. Zeiz hnangv. Mv zeiz gorngv dauh dauh mienh mbuo doqc Ging-Sou mbuo hiuv duqv nyei oc, mv zeiz dauh dauh mienh daux gaux Tin-Hungh muangx nyei, zeiz hnangv. Corc mv zeiz nor mbuo zuqc doqc wuov Singx Nzung Sou 66 zaang 18 yiemc, se gorngv yie sueih zuiz morh linc nyei hnyouv, Tin-Hungh maiv muangx yie. Zoux zorqv mbuo sueih zuiz morh linc mbuo maengc, Tin-Hungh mv muangx mbuo daux gaux waac. Yiem I^saa^yaa Sou mv daan gorngv Tin-Hungh mv muangx mbuo waac, Tin-Hungh gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei m'normh ndung m'zing maengh mangc mv buatc mbuo, mv baac weic mbuo zuiz dangv jienv ninh mv mangc mbuo. Mv daan hnangv, maaih ziex norm dorngx yiem Ging-Sou ninh corc gorngv oc, Tin-Hungh mv daan gorngv mv muangx hnangv, corc mbuo sueih zuiz morh linc mbuo maengc, Tin-Hungh gamh nziev mbuo. I^saa^yaa gorngv, Yie daic loh! Yie nyei nzuih yaac maaih zuiz, yiem nyei dorngx mienh maaih zuiz daic loh! Mv baac ninh nyiemc, Tin-Hungh guangc ninh zuiz, fioux ninh benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, gorngv taux naaiv, naaiv mbuo buatc taux mv deix i nzangc jaax naaiv ninh mbuo diev juangc, mv zeiz a'hneiv juangc. Naaiv mbuo muangx lorqc, ninh mbuo diev juangc, mv zeiz a'hneiv juangc oc. Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo a'hneiv caux wuov dauh mienh, mv baac mbuo diev juangc hnangv. Naaiv mv zeiz Tin-Hungh nyei mouz deic yiem jaa oc. Jaa naaic maaih sic oc, ninh mbuo mv zorc, ninh mbuo bingx. Naaiv naaic hnangv nor mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, ninh mbuo bingx, ninh mbuo mv zorc. Naaiv mbuo buatc da'yietv taux da'nyeic nzangc hnangv nor, o, dangh mengh dauh ndortv. Meih nzauh jienv mengh dauh ndortv, nyei biauv naaic mbaaix mv baac mv gorngv mbuox mienh biauv mbaaix. Aav dangh nzauh jienv mengh dauh ndortv, dauh lov naaic mv haih maaiz biauv, maaiz zuqc biauv waaic. Fai gorngv mbuox mienh, mienh tengx jienv meih zorc. Nyei jaa naaic yie maaih sic mv mbuox mienh nor, zuqc taux mbaaix daaih mangc gaax haih zorc, mv zeiz oc. Mbuo mv zuqc nzauh taux mbuo nyei mengh nyei jauv, mbuo caux taux mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh horpc. Maaih sic oix zuqc zorc, mv zeiz bingx jienv sic. Laaic duqv bingx jienv sic biaux mi'aqv. Maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie, ninh gorx hnangv nor sienx. Ninh gorx gorngv ninh maaih cancer. Mv baac mbuo mv nzauh taux naaiv, lauh deix mbuo gox naaiv daaih cancer zoux hnyouv mbuo lorqc. Ninh gorngv ninh gorx zuqc lunx nyei zuqc daic mi'aqv. Ninh gorngv taux jaa yaac hnangv nor, ninh gorx maaih sic mv duqv gorngv mbuox hmuangv doic, mbuo bingx jienv duqv mbuox mbuo hmuangv doic mbuo nyaiv haic, mv lauh mv buatc ninh auv mi'aqv oc. Liuz zoux hnyouv ga'naaiv hnangv nor, laaic duqv bingx jienv sic aqv, sic biaux mi'aqv oc. Mbuo mienh nyei fingx naaic hnangv nor, puotv sic an jienv biauv ga'ndiev nor, ndortv ga'ndiev, pangh ga'ndiev nor, daaih maiv haaix dauh njiec ga'ndiev mingh wetv lorqc, hlopv haaix. Liuz sic daaih mv zeiz zorc nyei. Ging-Sou taux mbuo, mbuo heuc mbuo zingx nyei bun taux Tin-Hungh, zingx nyei bun laanh caux laanh. Maaih sic oc, laanh tengx laanh. Naaiv jienv nyei mbuo ceix wuonv nyei jaa naaic oix zuqc hnangv gomv biauv nor, mv daan oix zuqc ceix wuonv gorn-ndoqv hnangv, mv baac oix zuqc maaih wuonv nyei ndiouh, wuonv nyei qorng, wuonv nyei qaa, wuonv nyei caa, wuonv nyei ndiangx oc, wuonv nyei weih oc. Yiem ga'hlen naaic, mbuo nyei gorn-ndoqv naaic zuqc Yesu. Naaic hnangv nor yie bun mbuo mangc taux naaic. Fangx yiem naaiv nor, yiem naaiv seix zaangc naaiv oc, mv daan gorngv taux qorng yiem biauv hnangv, mv baac qorng yiem mbuo nyei sin oc. Mbuo mbungh qorng naaic, yie mv hiuv duqv mbuo haaix dauh maaih mbungv nyei baengc fai oc. Mv baac maaih deix maaih mbungh qorng nyei baengc naaic, mv haih souv jiez sin oc, ninh mbuo zaux mun, ninh mbuo ziex nyungc mun. Ndiouh naaic, mbuo nyei ndiouh ziex nyungc naaic tengx mbuo dangv jienv mbuo nyei biauv oc. Mbuo nyei deix qorng naaic, ndiouh fai ni caa fai ni naaic bun mbuo nyei biauv wuonv. Mbuo nyei sin yaac maaih mbungh qorng oc, fih hnangv nyei bun mbuo nyei sin wuonv. Mbuo nyei deix mbungh qorng naaic, Tin-Hungh zeix daaih gengh mbuoqc horngh gorqv. Hnangv yie gorngv, yie mv zeiz kauv hoqc taux ndie-sai jauv, mv baac yie mangc taux mbuo nyei sin nyei jauv. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh bun maaih mbungv nyei ga'naaiv oc, dangv jienv jienv nyei ga'naaiv ziex nyungc yiem mbuo nyei hnyouv. Mv maaih mv deix mbungh qorng, maaih diuh nauv fai maaih ziex nyungc hoic nor, gengh hoic gorx mbuo nyei maengc aqv. Mv baac Tin-Hungh zoux mv deix mbungh qorng yiem jienv mbuo nyei sin, goux jienv dongh jienv nyei ga'naaiv yiem mbuo nyei gu'nyuoz oc. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc maaih mv deix qorng goux jienv yiem gu'nyuoz, yiem gu'nyuoz biauv oc. Giduc nyei mienh oc, mbuo nyei lingh wuonh naaic oix zuqc wangc siangx. Oix lingh wuonh wangc siangx mienh naaic oix zuqc nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx Ging-Sou oc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh jaa naaic mbuo mv haih wuonv, mbuo mv haih gorngv ceix wuonv gorn-ndoqv yiem Yesu oc, yiem mbuo jaa, se gorngv mbuo mv doqc Tin-Hungh nyei waac nyei. Yie gorngv taux naaiv, mv haih doqc mienh oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, Mv haih muangx mienh zuqc mangc Tin-Hungh waac oc. Mbuo buatc mienh doqc cuotv daaih fai mienh zoux cuotv daaih. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz, oix hopv nyorx oc, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyei nyorx, meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc. Oix zuqc hopv nyorx hnangv yungz gu'nguaaz. Gu'nguaaz mbuo haaix dauh maaih jiex mbuo hiuv duqv nyei oc. Mv maaih haaix dauh gu'nguaaz gorngv ninh zuqc mienh gorngv hopv nyorx ninh qiemx zuqc hopv nyei ninh zungv nyiemv aqv. Mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo zungv hiuv duqv gorngv haaix zanc zuqc uix. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei oc, mbuo mv hiuv duqv naaic fai? Mbuo oix lingh wuonh wangc siangx oc, mbuo zuqc hlo yiem lingh wuonh. Hnangv Bide gorngv oc, mbuo zuqc yietc zei zuangv Yesu Giduc caux ninh nyei njoux en camv jienv faaux oc. Da'nyeic Bide Sou da'faam zaang 18 yiemc. Jaa nyei mouz deic naaic se mv zeiz gorngv kungx oix zorc jaa. Mbuo jangx jienv naaic oc, mbuo gomv ziangx biauv naaic, mbuo nyei mouz deic naaic mv zeiz gorngv kungx oix zorc ndiepv nyei mbiungc nyei jauv. Yiem naaiv jiu-baang oc, maaih ziex norm biauv ndiepv mbiungc. Yiem naaiv ga'hlen mbuo buatc maaih ndiepv mbiungc, zorc naaic mv longx nyei, mv zeiz caeqv daaih zoux siang naaic mv haih longx oc. Zorc hnangv biauv ndiepv mbiungc nor, oix zuqc zorc, mv baac oix zuqc hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc ndiepv mbiungc. Deix baav gorn-ndoqv mv wuonv oc, bun biauv ngau mingh, mbiungc se daaih ndiepv. Bun biauv pien mingh, mbiungc se daaih ndiepv. Zoux zuqc gu'nguaaic gomv nyei ga'naaiv piatv mingh, mbiungc se daaih ndiepv. Oix bun Tin-Hungh goiv yienc nyei maengc oc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei mouz deic yiem mbuo nyei jaa naaic hnangv haaix nor. Naaiv hnangv yie gorngv oix zorc jaa oc. Maaih deix mienh mbuo lorz mienh tengx ninh mbuo. Oix zorc jaa nyei mienh nor, ninh mbuo mingh lorz mienh tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo jaa. Lorz sou daaih doqc, tengx zorc ninh mbuo jaa. Bieqc wuic zorc ninh mbuo jaa. Zorngv mbuo oix mienh zorc mbuo jaa nor, mbuo hnangv nor zoux horpc maah oc. Mv baac oix yienc oc, oix yienc oix zuqc bun Tin-Hungh ganh goiv yienc meih mbuo. Yie sienx dingc Ging-Sou naaic hnangv nor. Weic naaiv yie sienx gorngv i hmuangv naaic zorngv ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuoqc Tin-Hungh waac, muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem ninh mbuo maengc oc, liuz wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo gengh maaih dongh jaa dongh Tin-Hungh zeix ninh mbuo nyei jaa. Yiem naaiv Lomaa Sou oc, 12 zaang da'nyeic yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh heuc mbuo bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo, goiv yienc mbuo nyei hnyouv, hnamv nyei jauv, zoux nyei sic. Naaiv Lomaa Sou 12 zaang hnangv nor, oix maaih goiv yienc nyei jaa naaic zuqc bun Tin-Hungh zoux. Mv baac zorngv mbuo oix zorc mbuo nyei jaa nor mingh wuic maah, mingh lorz mienh tengx mbuo cuotv za'eix maah oc, mingh lorz sou daaih doqc maah, haih tengx duqv deix mbuo nyei lorqc. Mv baac se gorngv mbuo oix zorc hnangv nor hnangv, zorc liuz nor daaih hnangv mbiungc ndiepv nor, lauh lauh aengx maaih diuh kang ndiepv aqv. Mbuo zorc duqv norm biauv-ngorh mbiungc ndiepv yiem mv bung oc, zorc ziangx naaiv hnangv, lauh mbiungc aengx ndiepv ganh bung aqv. Mv baac se gorngv meih mbuo bun Tin-Hungh oc goiv yienc mbuo, tiuv nzengc gu'nguaaic gomv nyei ga'naaiv oc, mbuo mv maaih mbiungc ndiepv ziex laaic lauh. I hmuangv naaic fih hnangv nyei oc. Mbuo mv daan hnangv, mbuo mv daan gorngv oix zuqc hnangv nor, mbuo zuqc bun Tin-Hungh, mbuo zuqc ziangh jienv Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv i hmuangv, hnangv yie gorngv nor, i hmuangv zuqc ziangh jienv Tin-Hungh. Yesu gorngv, se gorngv mbuo mv ziangh jienv yie oc, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Mbuo ziangh jienv Yesu ziouc mbuo maaih ziangh biouv gitv. Mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. I hmuangv naaic hnangv nor, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc. Fih hnangv yaac zuqc zieqv duqv Tin-Hungh zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo oix mbuo nyei auv ziepc zuoqv bun mbuo oc, se gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv ninh mbuo ziepc zuoqv jiex nyei auv. Mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei mienh mv haih ziepc zuoqv bun doic. Mv hnamv Tin-Hungh mienh mv haih hnamv zien hnamv doic. Hnamv douh ganh duqv longx, hnamv douh weic caux nyei tengx duqv yie hnangv. Fih hnangv nyei oc, naaiv naaic mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh, daaih nitv fatv Tin-Hungh oc. I hmuangv yietc zungv mingh nitv fatv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh oc, hnangv yietc norm ga'naaiv junh nyei, yie gorngv mbuox mbuo, yietc norm junh nyei, Yesu yiem mbu'ndongx oc. I hmuangv yiem naaiv ga'hlen daaih jaa nitv fatv Tin-Hungh, jaa nitv fatv doic. Naaiv yiem mbuo maengc hnangv naaic, zien-zien nor camv nor, yie gorngv sienx Yesu Ziouv jaa naaic oc, mbuo ziouc setv mbuo nyei fiem-fingx naaic hnangv gorngv yietc zungv naaic Yesu nyei waac gorngv mbuox mbuo mienh zoux. Laanh laanh oc, laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh fu-sux laanh, laanh hor nor laanh, laanh zoux hnyouv longx bun laanh, laanh zoux hnyouv ndaauv bun laanh. Corc mbuo doqc taux naaiv Ging-Sou nor, laanh caux laanh oc, mbuo gengh mengh baeqc gorngv taux jaa nyei mouz deic, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh mv zeix mbuo daaih liuz bun mbuo mv hiuv duqv mbuo zuqc hnangv nor zoux. Da'faam oc, da'faam nyungc mbuo hoqc taux ih hnoi, zorc longx gorn-ndoqv liuz oc. Da'yietv mbuo zorc longx gorn-ndoqv fai ceix wuonv gorn-ndoqv liuz, Yesu zoux mbuo gorn-ndoqv hnangv i dauh mienh ceix i nyungc gorn-ndoqv oc, liuz buatc i nyungc sic cuotv daaih buatc cuotv nyei oc, buatc cuotv daaih hnangv nor. Corc mbuo buatc hnangv nor nor, mbuo da'yietv oc, mbuo ceix longx gorn-ndoqv, zorc longx gorn-ndoqv liuz, mbuo oix zuqc mbaeqc njongc. Oix zuqc mbaeqc jienv njongc yiem mbuo biauv oc. Mv daan hnangv, mbuo yaac zuqc gomv biauv, biauv-ngorh gomv longx deix, biauv-nguaaz fai ni, mbuo oix zuqc goux longx mbuo nyei jaa nyei aqv. Yie gorngv eix leiz hnangv nor, hnangv mbuo gomv biauv mbaeqc njongc weih laatc nor, yiem mbuo biauv naaic maaih mv deix sic naaic, mbuo zoux mv deix naaiv oc, weic zuqc mbuo goux jienv jaa, mv dungx bun mbiungc ndiepv mbuo nyei jaa oc. Maaih deix mienh mbiungc ndiepv ninh mbuo biauv, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv oc. Zuov taux buatc gu'nguaaic biauv-ngorh waaic nzengc, ninh mbuo se hiuv duqv. Maaih camv nyei oc, ninh gorngv jaa yaac hnangv nor, ndiepv lauh haic mv baac mienh corc mv hiuv duqv. Mv dungx hnangv nor nyei. Ndiepv ziex laaic lauh mbuo mv hiuv duqv. Cingx daaih hiuv duqv zaih mv haih mbiev mi'aqv oc. Jangx jienv oc, hnangv yie gorngv nor, yie oix bun mbuo mangc 10 nyungc oc. Oix bun mbuo mangc 10 nyungc dongh mbuo mouz laanh mienh haih zoux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo gorngv dauh mienh kungx gorngv 10 nyungc, haaix nyungc haaix zanc gorngv 10 nyungc oc, zoux haaix nyungc oc? Yie maaih 10 norm mbu'ndoqv oc. Liuz nor yie haaix zanc sung jienv yie buoz, ninh gorngv 10 nyungc nor gauh hungh hec deix nyei. Se nor deix gorngv bun biaa nyungc nor gauh sung i bung buoz oc. So yie gorngv 10 nyungc nor weic zuqc yie haaix zanc sung i bung buoz. 10 nyungc mbuo mouz laanh mienh haih zoux yiem mbuo jaa naaic, bun mbuo mbungh jienv, ging jienv, bun mbuo mv bun mbiungc ndiepv mbuo nyei biauv, mv bun mbuo nyei laatc wuov fai haaix nyungc mbaang dongh mbuo mv hiuv nyei. Yie gorngv laengz 10 nyungc dongh mbuo haih zoux nyei dongh goux jienv mbuo nyei jaa oc. Da'yietv nyungc mbuo zuqc jangx jienv, mbuo zuqc jangx jienv oc, gomv biauv zaangc wuov dauh se Tin-Hungh. Mbuo haih ceix, mbuo haih maaiz ziex nyungc oc. Mbuo haih maaiz yietc ndui ndiangx an jienv ndau oc. Mbuo maaiz ndiangx daaih ndui-ndui ndau, maaiz heuc zunh ndui-ndui ndau, mbuo mv zeiz gomv biauv zaangc mienh, mbuo mv haih zoux. Mv baac mbuo zuqc longc gomv biauv zaangc oc, ninh zorqv mv deix yietc ndui ndiangx, yietc ndui zunh daaih oc, daaih zoux benx norm biauv nzueic nyei. Tin-Hungh ninh hnangv nor zoux oc. Longc nanv nie, nanv mbuo daaih oc, bun mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv, bun mbuo maaih ninh nyei qiex. Mouz norm biauv m'daaih maaih laanh mienh gomv, mv baac maanc muotc se Tin-Hungh ganh zeix daaih. Hipv^lu Sou da'3 zaang da'4 yiemc. Mbuo jangx jienv oc, mbuo nyei biauv, ceix biauv nyei mienh, ceix jaa nyei mienh se Yesu Giduc. Zorngv mbuo mv hiuv duqv naaic Yesu ceix Giduc, mbuo laaic duqv gorngv mbuo ganh nyei buonv-zeic, mbuo ganh nyei qaqv, mbuo haih ceix mbuo nyei jaa oc, mbuo mv haih. Mbuo haih nduqc nyungc naaic nyunc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, nyunc ei Tin-Hungh nyei waac, nyunc muangx Tin-Hungh nyei waac, bun Tin-Hungh zoux gong, bun Singx Lingh zoux gong tong taux mbuo nyei maengc, liuz tong taux mbuo nyei jaa. Nduqc nyungc mbuo haih zoux naaic hnangv nor hnangv oc. Mbuo ganh mv haih ceix wangc siangx nyei jaa, mbuo ganh mv haih ceix wuonv. Zeiz lorqc, mbuo zuqc ceix yiem Tin-Hungh nyei waac oc. Mv baac Tin-Hungh nyei waac zuqc Singx Lingh ganh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Naaiv jienv yaac da'yietv mbuo zuqc jangx jienv naaic, gomv biauv zaangc se Tin-Hungh. Da'nyeic oc, lorz Tin-Hungh nyei cong-mengh. Oix bun mbuo lorz Tin-Hungh cong-mengh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, tov ninh nyei cong-mengh oc yiem jaa, yiem mbuo ginv nyei sic. Weic camv nyei oc, yiem mbuo jaa mbuo mv lorz Tin-Hungh cong-mengh oc, mbuo ginv nyei sic ginv dorngc, i hmuangv maaih sic. Meih guaix yie guaix meih, sorng mbuo i hmuangv caangh laangh, mbuo i hmuangv juangc jienv tov Tin-Hungh waac. Ging-Sou gorngv haaix dauh qiemx zuqc cong-mengh gunv lorz oc. Sorng mbuo lorz Tin-Hungh cong-mengh. Hipv^lu Sou mv daaih hnangv, Ko^lo^si Sou mv daaih gorngv hnangv, Cong-Mengh Sou mv daaih gorngv hnangv oc. Yaagorpc Sou yaac gorngv fih hnangv nyei oc. Haaix dauh qiemx zuqc cong-mengh gunv lorz Tin-Hungh, dongh ninh bun cong-mengh mbuo nyei Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh bun cong-mengh yiem mbuo nyei jaa oc. Nzunc baav naaic hnangv yie gorngv nor, i dauh zuiz-mienh juangc jienv yiem naaic mv maaih Tin-Hungh cong-mengh, mbuo hnangv haaix yiem duqv? Jienv nyei, tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh yiem mbuo jaa, yiem mbuo ginv nyei, yiem mbuo zoux nyei, yiem mbuo gorngv nyei. Sorng mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh yiem mbuo gorngv nyei nor, mbuo gorngv nyei waac ganh nyungc nyei. Mbuo gorngv nyei waac naaic mbuo haih siou duqv nzuonx nyei fai? Yie gorngv liuz deix waac naaiv hnangv nor zuqc taux ninh, hnangv nor mun. Yie gorngv liuz oix zatv ninh fai? Weic zuqc mbuo buatc juangc norm sin oc. Mbuo oix gorngv liuz mbuo maaih sic, mbuo oix nzaeng ninh yie hingh fai oc? Sorng meih hingh i dauh suei mi'aqv oc. Hnangv nor nor, o, sueih binc aqv, yie nyiemc ganh zoux faix. Tin-Hungh cong-mengh naaic hnangv nor nyei, laanh mbuoqc laanh, laanh hnamv laanh, hnangv nor nor mv benx sic mi'aqv. Maaih deix mienh gorngv, o, meih zoux nqox gorngv mbuox meih auv tov zuiz naaiv, ninh mangc daiv meih. Yie gorngv mbuox meih, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo taaih Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn oc. Se gorngv mbuo nqox zoux dorngc, mbuo gorngv yie tov zuiz oc, yie hiuv duqv yie zoux dorngc Tin-Hungh yaac dorngc meih. Mbuo sienx gorngv mbuo auv aengx nzuonx daaih faan donx mbuo fai gorngv ninh zieqv duqv ninh corc gauh taaih meih. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc oc, dongh nyungc auv nyei mienh oc, ninh mbuo daaux nqaang nzuonx daaih ninh mbuo corc gauh taaih jiex meih. Hiuv duqv nyei nqox naaic ninh zieqv duqv Tin-Hungh, ninh hnamv gorx yie, ninh zoux dorngc ninh hiuv duqv tov. Mv baac loz maengc nor, o, yie fungc gorx mingh tov dangh mienh, yie zoux m'jangc dorn nyei mienh. Yie gorngv wuov dongh maaih buo setv nor, sienx Tin-Hungh mienh wuov buo setv jaa nor, da'yietv da'nyeic nzangh naaic hnangv nor. Meih dorngc faaux lungh dorngc jiex ndau mv baac meih zoux nqox meih mv gorngv jiex yie tov zuiz. Yie gorngv nyei leiz naaic hnangv nor, sorng meih tov liuz meih gengh yienc oc. Mv zeiz gorngv meih tov liuz duqv bun ninh hnyouv longx, mv zeiz oc. Naaiv naaic hnangv nor yie gorngv nyei leiz naaic, lorz Tin-Hungh cong-mengh oc. Mbuo ganh oc, mbuo ganh mv haih tengx oc, mbuo mv haih gomv biauv. M'daaih hnangv gomv biauv nor, yie fungc haih gomv? Yietc ndui ndiangx nyei naaiv, yietc ndui hoic zunh nyei naaiv, yie mv lorz Janx gomv biauv mienh daaih tengx yie zoux, contractor daaih tengx yie zoux, yie fungc haih zoux? So yie mingh cingv Janx daaih tengx yie zoux, yie zuqc lorz Tin-Hungh daaih njaaux yie gorngv, Ziouv aac, oix zuqc hnangv nor zoux. Da'nyeic nyungc, da'faam nyungc oc, ging jienv hnyouv mbungh jienv yiem jaa. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh mv ging yaac hnyouv yiem mbuo jaa naaic. Meih zoux meih nyei, yie zoux nyei, meih yiem nyei, yiem nyei, mbiungc ndiepv ndongc haaix yiem mbuo biauv nor zungv mv hiuv duqv. Yie gorngv taux mbiungc ndiepv naaic mv zeiz gengh mbiungc ndiepv oc, yiem mbuo jaa. Maaih dorngx tong yiem jaa mv baac mienh corc mv hiuv duqv. Naaiv ging jienv hnyouv hnangv nor, mienv naaic ninh mv oix bun mbuo gan longx Tin-Hungh, mv oix bun mbuo maaih jaa wangc siangx nyei jaa. Mienv nyei hungh naaic sienh oc, ninh zanc cienh nqaatc mbuo. Naaiv mbuo buatc da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'8 yiemc, ninh zanc-zanc cienh hoic meih mbuo, dongh mbuo mv ging hnyouv ziangh hoc yiem mbuo jaa oc, nduqc dangh hnangv oc, mbuo zuqc ngaatc. Nduqc dangh hnangv mbuo zuqc, mbuo buatc nyei oc, yiem wuov mbuo mangc saeng-kuv oc, mbuo buatc oc, sienh mbaatv jienv ga'hlen mingh, haaix dauh lenz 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 mingh pien deix zuqc ngaatc ziangx aqv. Mv dungx bun mienv maaih qangx caeqv jaa oc. Yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Hnangv mbuo guon jienv mbuo nyei biauv oc. Ih zanc mbuo maaih haaix dauh maaih biauv mv guon mbuo gaengh buoz-njormh. Mv daan gorngv mbuo maaih gaengh mbuo guon, mbuo zungv aengx maaiz hlieqv saa daaih dangv jienv mbuo gaengh ndaangc. Weic zuqc mbuo guon jienv, mouz laanh mienh mbuo maaih biauv mbuo hiuv duqv guon gaengh. Mv baac maaih deix mienh maaih jaa mv hiuv duqv guon ninh mbuo gaengh yiem ninh mbuo maengc oc. Weic naaiv mbuo gengh zuqc mv dungx bun mienv oc haih daaih caeqv, bun mienv haih daaih bieqc daaih nimc, bieqc janx-zaqc haih bieqc daaih nimc biauv oc, nimc ga'naaiv biauv oc. Mv dungx bun haaix nyungc haih daaih nimc yiem mbuo jaa. Mv dungx bun zoux zaqc nyei mienh haih nimc mbuo nyei hnyouv. Mv zeiz nimc mbuo ga'naaiv lorqc, nimc mbuo nyei hnyouv, nimc mbuo nyei hnamv, nimc mbuo hanc oc. Maaih deix mienh oc hnangv nor, nyei nqox yietc liuz mv gorngv ninh a'hneiv yie, mv gorngv hnamv yie, mingh zoux gong ga'sie, mv dauh janx gorngv haaix zanc gorngv meih ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx, ziangh duqv hnangv nor nor, ninh jiez gorn nimc meih nyei hnamv oc. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo zoux nqox mienh, mbuo buatc mbuo auv hnangv nor, mbuo gorngv, Yie a'hneiv Tin-Hungh, yie a'hneiv meih, yie hnamv meih. Haaix zanc naaic bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo naaic jaaix bun meih. Naaiv mv daaih gorngv auv caux nqox, nqox caux auv fih hnangv nyei. Mbuo zoux auv mienh mbuo yaac zuqc gorngv mbuox mbuo nqox fih hnangv nyei. Hnoi-hnoi mingh zoux gong nzuonx daaih oc, zoux gong hanc bun pietv taux biauv daaih, mbuo mv gorngv laengz zingh. Ninh zoux mv dien, bouh mv dien ga'naaiv tengx ninh gong-doic, ninh gong-doic jiex muangx gorngv, Ov, laengz zingh. Mienh jiez gorn nimc mbuo nyei hnamv oc, jiez gorn ninh mbuo ngorc taux hnamv, jiez gorn lorz hnamv dorngc dorngx. Mv maaih haaix dauh dorng jaa ziouc jiez gorn ninh mbuo hnangv nor hnamv lorqc. Mv baac ninh mbuo ngorc hnamv nyei mienh ninh mbuo lorz hnamv dorngc dorngx. Da'feix nyungc oc, mbuo zuqc yangh zaqc Ziouv nyei jauv. Yangh zaqc Ziouv jauv, Singx Nzung Sou 119 zaang 15 yiemc gorngv, Yie oix fei fangv meih hatc nyei waac yaac mangc dingc meih nyei jauv-louc. Goux longx mbuo nyei m'zing, mbuo mangc dingc Yesu, mbuo mangc dingc Yesu nyei waac oc. Yangh zaqc Ziouv jauv nor maaih eix leiz hnangv nor, mbuo mangc dingc. Zinh ndaangc yie jangx zuqc mienh, yie mv gaengh sienx Tin-Hungh oc, yie mingh mienh cingx jaa nor gorngv, mienh dorng jaa nor gorngv, Naaiv meih auv, naaiv meih nqox oc. Lomc ndiangx nzueic, mv zeiz meih nyei ndiangx. Ninh gorngv dorh mingh beiv ndiangx naaic nor, gengh mv yaauc suiv lorqc. Hnoi dorng jaa hnoi zorng nzueic gorngv fai, mv baac gorngv beiv ndiangx. Mv baac maaih eix leiz naaic hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, naaiv yie gorngv zaqc gorngv bun mbuo muangx oc. Gorngv zaqc gorngv mbuo zuqc yangh zaqc Ziouv jauv, mbuo zuqc goux jienv mbuo fei fangv Ziouv waac, goux jienv mbuo nyei m'zing mangc nyei, oix zuqc mangc dingc Ziouv nyei waac. Mangc dingc mv daan hnangv, zoux bun Ziouv nyei waac dorh mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv Ziouv nyei waac hnangv dang dorh mbuo nyei jauv. Naaiv da'feix nyungc mbuo haih zoux oc. Da'hmz nyungc, hnamv taux zingh ginx caux hoz nqaang nyei domh fangx. Yiem jaa naaic mbuo zuqc hnangv nor, hnamv taux mbuo nyei zingh ginx, hnamv taux mbuo hoz nqaang nyei domh fangx. Naaiv hnangv nor, zien, ninh gorngv zien nor, biauv naaic, oix zuqc yiem dorngx longx nyei oc. Mbuo zuqc fioux longx nyei oc, zeiz hnangv. Mbuo bieqc zuqc mienh biauv gorngv, dorh mienh biauv naaic haih ndiqv zuqc ndorpc nyei oc. Maaih deix mienh oc, hiuv duqv mienh daaih nor, nzunc baav i ganh mv benx oc. Mienh biauv yie mingh nziaauc nor mv heuc ndaangc ninh mbuo oc. Ninh yietv taux wuov biauv, ov, mbuo mingh mangc dangh ninh mbuo nor, gorn mingh taux ninh mbuo biauv mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo naaic hnangv nor oc. Hnangv nor mienh bieqc daaih mbuo biauv nor hnangv nor, ov, zorqv mienh mbuox ndaangc mbuo nor, haaix nyungc baac mbuo fioux nzengc mi'aqv loh. Mienh bieqc daaih gorngv, ov, mbuo mienh naaic nzengc ga'sie, liemh kuaaiv zeiv mv maaih ndau. Zanc hiuv duqv mv maaih kaeqv daaih coc nor, forqv gorx daic fai oc. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo jaa naaic hnangv nor, ninh mbuo mv hnamv taux hoz nqaang jauv, ninh mbuo mv hnamv taux domh fangx nyei jauv oc. Ninh mbuo biauv oc, mv gunv gorngv gomv daaih yaauc gorx, zoux daaih yaauc gorx ga'nyiec naaic, mv baac gu'nyuoz naaic forqv gorx yiem gu'nyuoz. Hnyouv naaic hnangv nor nyei. Jaa naaic mbuo benx zingh ginx oc, mbuo jangx jienv. Mv zeiz ih gitv lungh ndiev hnangv, mv baac hoz nqaang nyei jauv. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zoux domh mienh, zoux ong zoux gux nyei mienh oc, mbuo zoux nyei sic naaic mv daan hoic zuqc mbuo ganh hnangv, hoic zuqc mbuo nyei fu'jueiv, hoic zuqc mbuo fun, hoic zuqc mbuo faqv. Zeiz lorqc, mbuo nyei zuiz mbuo ganh ndaam-dorng, mv baac mbuo zoux sic naaic hoic ndongc naaic go. Buo biei doic Ging-Sou ninh gorngv oc. Mv baac zorngv mbuo zoux kuv sic oc, cin doic nor gorngv oc, mbuo hoqc taux ziex cin hnyangx nyei mienh, mienh zoux kuv sic nyei mienh oc, yiem naaiv loz-ngaengc waac mbuo jangx taux ninh mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc hnamv taux mbuo nyei zingh ginx mbuo zoux naaic hnangv nor, hoic taux mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei fu'jueiv. Ih gitv lungh ndiev naaiv ganh nyungc nyei oc, mienh mv mangc taux haaix nyungc zingh ginx nyei jauv aqv. Mbuo nyei fu'jueiv mv mangc taux, mv zeiz hnangv loz-hnoi nor. Loz-hnoi naaic nyei die ninh gorngv mbuox yie oc, ninh zoux laangh mienh, ninh die mbuo jiemc daaih oc. Ninh nyei fu'jueiv naaic mv haih mingh zoux laangh, weic zuqc zoux laangh naaic, zuqc zoux laangh naaic nyaiv haic, bun cing gorngv domh mienh naaic mv haih gorngv jiex, mv haih tengx ninh mbuo fu'jueiv gorngv duqv jiex ninh mbuo nyei auv bun ninh mbuo longc. Ndongc naaic zungv haih nyaiv nyei, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv naaic zingh ginx nyei jauv oc. Hnangv nor mbuo nyei maengc ni, mbuo hnangv nor, mbuo maaih haaix nyungc zingh ginx mbuo hnamv taux dongh mbuo zoux nyei sic naaic. Da'luoqc nyungc oc, mbuo zuqc horpc fim dongh eix nyei yiem. Naaiv 10 nyungc yie gorngv taux mbuo jaa horpc fim dongh eix yiem. Se Yesu zoux Ziouv nyei jaa naaic benx fangx naaic horpc fim dongh eix oc. Se gorngv yietc biauv mienh bun nqoi maiv dongh hnyouv, maaih dauh caux wuov dauh oc mborqv jaax, jaa-dingh ziouc baaix nzengc. Maako Sou da'3 zaang 25 yiemc. Maako Sou da'3 zaang 25 yiemc ninh gorngv, zorngv mbuo bun nqoi mbuo maaih sic maaih haaix nyungc oc, nor mbuo baaix nzengc aqv. Mv zeiz hoic taux mbuo ganh hnangv nyei, hoic taux ziex nyungc. Yiem E^fe^so Sou da'hmz zaang oc, ninh njaaux taux sienx Yesu nyei mienh. Ninh gorngv mbuo hnangv naaiv horpc fim dongh eix nyei oc, mbuo zuqc laanh hnamv laanh oc. Oix zuqc njaaux taux mbuo gorngv mbuo hnangv naaiv zoux njang nyei mienh, yiem njang nyei dorngx oc, zuqc yangh njang nyei jauv. Mbuo hnangv naaiv ziangh maaih cong-mengh nyei mienh, mbuo zuqc hnangv naaiv bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc nyei mienh. E^fe^so Sou da'hmz zaang naaic mbuox mbuo gorngv hnangv naaiv horpc fim dongh eix, bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc nyei mienh. Hnangv nor mv duqv bieqc hnyouv dorngc, mbuo gorngv hnangv naaic mv maaih sic maiv lorh. Hnoi-hnoi mbuo maaih sic yiem mbuo maengc nyei. Mv baac maaih sic mbuo haih zorc, ei jienv Tin-Hungh waac zorc. Maaih sic mbuo haih yienc. Ih hnoi mbuo buangh zuqc nyungc sic, mv dungx bun njang hnoi aengx buangh zuqc dongh wuov nyungc sic. Ging-Sou gorngv dongh wuov nyungc mienh oc, zorqv meih ih hnoi buangh zuqc nyungc sic, meih corc mv yienc oc, tov mienh guangc, tov mienh guangc, mienh guangc liuz njang hnoi za'gengh zoux dongh wuov nyungc sic oc. Ging-Sou yiem Cong-Mengh Sou ninh gorngv hnangv juv lov daaih, aengx nzuonx mingh nyanc ninh lov nyei. Mbuo gengh hnamv zaqc nyei, ga'nziev gorngv hnangv nor, mv baac mbuo zoux nyei zuiz naaic hnangv nor. Horpc fim dongh eix jaa naaic hnangv nor. Mbuo bangc kaux Tin-Hungh naaic hnangv nor. Yie buatc yie doqc taux mv buonv Ging-Sou naaic ninh hnangv nor njaaux taux oc. Njaaux taux mbuo gorngv taux jaa jauv. Da'cietv nyungc oc, mbuo zuqc maaih cong-mengh nyei, cong-mengh oc, mengh baeqc taux wuonh zaang nyei jauv hnangv gomv biauv zaangc mienh. Yiem mbuo jaa naaic hnangv nor, zoux biauv oc, oix zuqc longc cong-mengh, yaac oix zuqc longc mengh baeqc nyei za'eix liepc daaih. Cong-Mengh Sou ninh hnangv naaiv gorngv, zoux biauv oix zuqc longc cong-mengh yaac longc mengh baeqc nyei za'eix liepc daaih. Maaih wuonh zaang biauv ziouc maaih longx haic, jaaix haic nyei ga'naaiv buangv. Cong-Mengh Sou 24 zaang da'faam yiemc taux da'feix yiemc gorngv zoux biauv nyei mienh oix zuqc longc cong-mengh caux wuonh zaang, oix zuqc longc mengh baeqc understanding. Sorng meih maaih mv deix yiem meih nyei biauv nor, meih nyei biauv ziouc maaih ga'naaiv buangv nzengc. Hnangv yie gorngv nor, biauv haih ceix duqv yaauc lorqc, ga'nyiec zoux duqv yaauc nyei oc. Mv baac gu'nyuoz hnangv nor, ga'nyiec mv yaauc mv baac gu'nyuoz longx nor. Gaux bun mbuo nyei. Cong-Mengh Sou ninh gorngv, sorng i hmuangv horpc fim dongh eix oc, juangc jienv nyanc laaih maeng gauh yaauc deix, mienh maaih ziex nyungc cangx hei nyanc orv oc. Mbuo doqc Cong-Mengh Sou ninh gorngv jienv mengh gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo zuqc maaih cong-mengh, zuqc maaih mengh baeqc yiem mbuo nyei jaa oc. Da'betv nyungc oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei jaa. Yie naaic gaax mbuo, mbuo i hmuangv naaic, mbuo daux gaux mbuo tov Tin-Hungh, Ziouv aah, tov meih ceix fuqv bun yie auv, bun ninh ih hnoi hnangv nor hnangv nor. Tov meih ceix fuqv bun yie nqox. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh hnangv nor fai? Fai mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun waaic nyei sic fai? Yie sienx gorngv maiv maaih haaix dauh jaa hnangv nor lorqc. Mv baac gorngv mv zeiz bun Yesu zoux Ziouv jaa naaic hnangv nor. Mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo jaa, ceix fuqv mbuo hmuangv doic. Ndaawitv Hungh ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, weic naaiv oc, weic naaiv tov meih a'hneiv ceix fuqv bun yie, meih nyei bou nyei zeiv-fun, weic bun ninh mbuo yietc liuz duqv yiem meih nyei nza'hmien. O Tin-Hungh aac, meih zungv gorngv cuotv waac ceix fuqv bun yie, meih nyei bou, meih nyei zeiv-fun, yaac oix ceix fuqv bun ninh mbuo yietc liuz. Da'nyeic Saa^mu^en Sou da'cietv zaang 29 yiemc. Ninh gorngv, Ziouv, mv zeiz daan daux gaux weic nyei auv nyei nqox hnangv. Mv zeiz gorngv laengz zingh meih ceix fuqv bun yie hnangv, weic nyei fu'jueiv, weic nyei fun. Mbuo daux gaux nyei fai oc? Yie gorngv zoqc zoqc ndorm jiez sin daaih, hnoi-hnoi mbuo daux gaux weic mbuo nyei auv, mbuo nqox. Ziouv aac, tov meih ceix fuqv bun ninh, tov meih goux jienv ninh, bun ninh mv butv buangh zuqc nyei sic. Tov bun meih ceix ninh nyei hnamv yiem meih, bun ninh mbuoqc meih, bun ninh hnamv meih, bun ninh fu-sux meih, bun ninh zieqv duqv meih, bun ninh taaih meih, bun ninh gamh nziex meih, bun ninh zingx bun meih. Naaiv mbuo nyei daux gaux hnangv nor. Liuz da'juov nyungc oc, mbuo zuqc ginv Yesu, ginv muangx, ginv mbuoqc, ginv fu-sux oc. Naaiv hnangv naaiv, mv gunv gorngv mbuo deic-bung mienh hnangv nor ginv naaic baac, mv gunv gorngv jiu-baang mienh hnangv nor ginv naaic baac, mv gunv dieh norm jiu-baang mienh hnangv nor ginv naaic baac, mbuo nyei maengc oc, mbuo zuqc ginv Yesu. Mv gunv mienh hnangv nor zaangc Tin-Hungh, mv baac mbuo ginv zaangc Tin-Hungh ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Hnangv yie gorngv nor, yie haiz mienh camv gorngv, o, mbuo daaih doqc dauh Tin-Hungh zaangc, daaih doqc buonv Ging-Sou bouh lorqc, zeiz nyei. Mv baac yie buatc ninh mbuo maengc zoux daaih mv doix-diuc dongh mv buonv Ging-Sou njaaux nyei waac. Yo^su^waa ninh taux norm dorngx oc, Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung daaih, liuz ninh mbuo duqv longx gorx, ninh mbuo duqv taux norm deic-bung daaih Tin-Hungh bun ninh mbuo oc. Mv baac maaih deix mv buangv hnyouv zaangc Tin-Hungh. Liuz zuqc hnoi Tin-Hungh, Yo^su^waa gorngv mbuox naaiv deix I^saa^laa^en, ninh gorngv, se gorngv meih mbuo maiv buangv hnyouv oc, fai mv kangv fu-sux Tin-Hungh, ih hnoi meih mbuo oix zuqc ginv mbuo oix fu-sux haaix dauh. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, se gorngv mbuo mv ginv fu-sux Tin-Hungh, mbuo zuqc ginv ganh mbuo fu-sux haaix dauh. Yo^su^waa gorngv, mv baac yie ganh caux yie nyei biauv zong mienh aeqv, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Mbuo hnangv nor gorngv nyei fai? Mv gunv jiu-baang mienh hnangv nor zoux baac, mv baac yie mbuo ganh nyei hmuangv doic yie mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mv gunv dieh norm jiu-baang mienh hnangv nor zoux baac, yie mbuo oix fu-sux Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor ginv nyei fai? Gorngv, o, mbuo daaih zuangv jienv mienh duqv lorqc, buatc mienh hnangv nor zoux daaih hnangv nor zoux duqv mienh lorqc. Zeiz lorqc, yie mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei, zeiz lorqc, zunh doz mienh hnangv nor njaaux taux Ging-Sou nyei waac heuc mbuo zuqc hnangv nor ziangh lorqc, mv baac yie mbuo daaih mienh hnangv daaih hnangv nor zoux nyei, yie mbuo daaih hnangv nor zoux duqv mi'aqv. Fai mbuo gorngv, se gorngv mbuo mv buangv hnyouv zaangc Tin-Hungh, ninh gorngv eix leiz nor, se gorngv mbuo mv gengh mv zunv dingc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, mv zunv dingc hnyouv gan Tin-Hungh, mv zunv dingc hnyouv lorz Tin-Hungh, hnangv nor mingh zaangc zienh mingh zaangc mi'aqv, da'hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor duqv mi'aqv. Mv zeiz nor mbuo zaangc Tin-Hungh oc, mbuo zuqc zunv hnyouv, oix zuqc ziepc zuoqv, longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo qaqv, longc mbuo za'eix hnamv Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv. Naaiv bun qangx mbuo hnangv naaiv ginv nyei aqv. Maaih deix oc, mbuo duqv loz nyei jiex daaih, mienv hoic gorx mbuo mv fungc aqv, daaih sienx kaux Tin-Hungh, mv baac mbuo mv buangv hnyouv yaac aav zaangc Tin-Hungh. Mbuo mv longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo qaqv, longc nzengc mbuo za'eix zaangc Tin-Hungh. Liuz weic zuqc mbuo mv hnangv nor liuz, mbuo buatc liouc taux mbuo ganh nyei maengc, liouc njiec taux mbuo nyei jaa, liouc taux mbuo nyei hmuangv doic weic dongh hnangv nor. Nqa'haav laai oc, mbuo nyei biauv-ziouv oc, zeiz hnangv mbuo gorngv norm biauv naaiv maaih biauv-ziouv nyei. Meih zoux biauv-ziouv nor, mbuo haiz taux mienh gorngv oc, mbuo nyei jaa nyei ziouv oc, mbuo nyei biauv nyei ziouv, mbuo nyei jaa nyei ziouv oix zuqc Yesu. Yesu oix zuqc zoux Ziouv yiem mbuo nyei jaa, oix zuqc zoux Ziouv yiem mbuo nyei biauv. Mbuo nyei biauv, mbuo nyei jaa se daaih maaih orn-lorqc. Mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei jaa oc, Tin-Hungh ninh oc, Tin-Hungh gapv, Tin-Hungh ceix mbuo nyei jaa daaih. Liuz nor mbuo hnangv nor, mbuo bun ninh hnangv nor duqv njang-laangc. Naaiv Maako Sou 13 zaang 34 taux 35 oc. Biauv-ziouv oc, ninh gorngv biauv-ziouv gomv biauv daaih bun mienh goux jienv. Mingh mi'aqv oc, nzuonx daaih oc, buatc mienh goux longx fai mv goux longx. Naaiv yie gorngv mbuox mbuo naaic hnangv nor nyei, yie buatc taux nyei auv naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv nyei die mbuo yiem fatv nor yie zuqc zoux longx bun ninh. Mv zeiz gorngv jiu-baang mienh mangc jienv yie zoux longx bun ninh. Mv zeiz gorngv nyei maa mbuo yiem ndau fatv yie zoux longx bun ninh. Mv zeiz oc. M'deix naaic horpc zuqc tengx jienv mbuo nyei. Mv baac yie zoux longx bun ninh weic zieqv duqv gorngv ninh naaic Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei sieqv. Se gorngv yie mv zoux longx bun ninh oc, mv hnamv hnangv ninh horpc zuqc hnamv, Tin-Hungh gorngv heuc zoux nyei oc, naaic ninh nyei sieqv. Ninh gorngv, se gorngv meih mv hnangv nor hnamv ninh, meih mv korv-lienh ninh, meih gorngv nyei waac yie zungv mv muangx meih. Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv mbuox yie oc, yiem ninh Ging-Sou. So hnangv nor yie zoux nqox mienh, mbuo zoux nqox mienh oc, corc mbuo mv korv-lienh mbuo nyei auv, mv hiuv duqv ninh mbuo gauh mau deix mbuo. Tin-Hungh gorngv naaic nyei sieqv, ninh benx nyei naamh nyouz, meih gorngv nyei waac zungv mv muangx. Mbuo zoux laangh mienh mbuo hiuv duqv, zoux weiv nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv oc, corc mbuo mv zoux longx bun mbuo nyei auv oc, mbuo maaih haaix nyungc sic mbuo mingh nzuonx mingh lorz gaax mbuo nyei die, mbuo nyei maa mangc gaax, tengx dangh meih maah, hnangv naaic nyei duqv gorngv mbuox ninh, zoux mv benx gorngv bun ninh sieqv oc. Tin-Hungh gorngv yie zungv mv muangx meih gorngv nyei waac. So zoux naaic hnangv nor nyei, nyungc-nyungc mbuo zoux yiem mbuo jaa naaic weic Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux nyei gong oc. Naaiv gorngv taux jangc dorn sieqv dorn yaac fih hnangv nyei lorqc. Meih mbuoqc meih nqox naaic, mv zeiz gorngv, ov, naaic meih bun meih nqox gunv meih. Mv baac meih mbuoqc naaic, meih zuqc meih mbuoqc Tin-Hungh. Liuz meih mbuoqc meih nqox, mbuo laanh mbuoqc laanh, horpc nyei jauv mbuo laanh mbuoqc laanh. Corc mbuo maaih jaa naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc taux yiem Tin Deic Douh hnangv mbuo buatc Tin-Hungh gorngv jienv mbuox mbuo gorngv heuc mbuo zoux sieqv dorn mienh zuqc mbuoqc Tin-Hungh, mbuoqc ninh mbuo nqox. Jienv yie bun mbuo mangc yiem Tin Deic Douh hnangv taux naaiv yiem naaiv siang-ngaengc waac. Mbuoqc naaiv mv zeiz gorngv nqox heuc zoux waaic sic yietc zoux mv zeiz oc. Mv baac mbuoqc naaic se gorngv zuqc nyei jauv mbuo zuqc muangx. Zuqc nyei ei Tin-Hungh nyei waac mbuo zuqc muangx jienv oc. Longx nyei nqox, kuv nyei nqox naaic mv goiv gorngv mbuox ninh mbuo auv zoux haaix nyungc dongh mv horpc Tin-Hungh nyei za'eix lorqc. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux Yesu zoux biauv oc, Yesu zoux gomv biauv nyei, fai gomv jaa nyei ziouv, gomv jaa nyei zaangc. Mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic. Mv daan hnangv, mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo haih ginv oc, ginv Tin-Hungh oc gunv mbuo nyei jaa, goux mbuo nyei jaa fai mbuo ginv mbuo ganh zoux ziouv gunv mbuo nyei jaa. Hnangv yie gorngv oc, zinh naaic yie kov dorng jaa daaih nor, mbuo longc deix mbuo nyei za'eix oc. Mbuo mienh hnangv nor nor daaih mbuo longc deix mbuo za'eix goux deix mbuo nyei auv, gunv deix mbuo nyei auv. Mv baac corc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo jaa bungx nqoi, jaa hnamv ninh mbuo, jaa hiuv duqv ninh mbuo, jaa zieqv duqv Tin-Hungh. Buatc ninh mbuo jaa gauh zieqv duqv, jaa gauh mbuoqc. Laaic duqv gorngv zinh ndaangc mbuo mienh oc, mbuo deic-bung laaic duqv mbuo zoux deix mv horpc mbuo nqaeqv daaih mbuo nyei auv nor daaih mbuo auv mbuoqc oc. Maanc taux yiem ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo im jienv ninh mbuo nyei hnyouv mingh ziex laaic lauh. So mbuo gorngv longx naaic gauh longx jiex oc. Weic mbuo muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac benx gorn-ndoqv yiem wuonv nyei jaa oc. Ging-Sou ninh gorngv oc, haaix dauh haiz liuz ei jienv zoux, se gomv biauv yiem la'bieiv-baengh, benx cong-mengh nyei mienh. Mbuo haiz Ziouv nyei waac gorngv mbuo, mbuo hnangv nor ziangh yiem mbuo nyei maengc, mbuo ziangh hnangv nor yiem mbuo jaa, mbuo ei jienv zoux, mbuo gengh ceix jaa longx. Solomon ninh hnangv nor gorngv oc, Singx Nzung Sou 127 zaang da'yietv yiemc, Solomon gorngv ninh hnangv nor gorngv, se gorngv maiv zeiz Ziouv zoux biauv, zoux biauv nyei mienh baeqc baeqc ndortv qaqv. Se gorngv Ziouv mv zeiz zoux jaa gunv mbuo nyei maengc, se gorngv mv zeiz Ziouv, Yesu mv zeiz zoux Ziouv liepc mbuo nyei jaa, ceix mbuo nyei jaa, bun mbuo nyei jaa haih wuonv oc. Naaiv jien nyei bun mbuo mangc taux Solomon oc, maaih cong-mengh jiex nyei mienh oc. Maaih cong-mengh jiex mienh, ninh gorngv, yie longc nyei cong-mengh daaih zorc nyei jaa duqv mi'aqv oc. Yie longc nyei cong-mengh daaih, longc nyei zinh nyaanh daaih zorc jaa duqv mi'aqv oc. Mbuo buatc oc, mv zeiz oc. Se gorngv mv zeiz Ziouv tengx goux jienv mbuo nyei jaa, mbuo ganh naaic maiv haih goux maiv wuonv. Naaiv jien nyei bun mbuo hnangv nor nyei. Mbuo zanc-zanc haih mangc duqv buatc mbuo nqox nyei fai? Mangc mv buatc oc. Mbuo zanc-zanc haih mangc duqv buatc mbuo auv nyei fai? Mv buatc oc. Mv baac corc Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo oc, ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh, ninh mbuo muangx Tin-Hungh, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei auv oc, nqox oc. Mbuo hnangv nor zanc-zanc mangc ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc mangc ninh mbuo yiem norm-norm dorngx. Maaih nyungc auv maaih nyungc jaa naaiv maaih bungx hnyouv doic. Jiez gorn maaih bungx hnyouv doic, jiez gorn maaih hnamv doic. Mbuo ganh nyei qaqv oc, mbuo ganh nyei buonv-zeic naaic mv haih ceix wuonv jaa. kungx Yesu zoux Ziouv nyei jaa hnangv oc. Kungx Yesu zoux nyei gong yiem mbuo nyei jaa hnangv. Kungx Yesu ganh hnangv haih bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic ei jienv Tin-Hungh za'eix zoux. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'1 zaang 30 yiemc gorngv, Tin-Hungh bun meih mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, yaac bun Giduc zoux meih mbuo nyei cong-mengh. Tin-Hungh longc Giduc bun meih mbuo caux ninh horpc hnyouv benx ninh nyei cing-nzengc nyei mienh, zuoqc meih mbuo nzuonx daaih leih ndutv zuiz. Yesu zoux Ziouv nyei jaa naaic, ceix gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu nyei mienh naaic, hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, ziangh weic ninh, ziangh weic ei jienv Tin-Hungh za'eix, bun Singx Lingh gunv, bun Singx Lingh dorh ninh mbuo nyei waac, ninh mbuo nyei maengc, ziouc buatc ziangh Tin-Hungh nyei biouv gitv yiem ninh mbuo maengc. Singx Lingh nyei biouv naaic hnangv nor, oix maaih Singx Lingh biouv naaic zuqc ziangh Tin-Hungh nyei waac oc. Naaic hnangv nor nyei. Hnyouv ndaauv, hnyouv longx, korv-lienh mienh, mv maaih hei waaic sic. Mv deix zungv nor yiem Ging-Sou naaic bun taux mbuo mangc taux nor, haiz Yesu nyei waac liuz, ei jienv zoux benx cong-mengh nyei mienh. Mv haiz Yesu, haiz Yesu nyei waac liuz mv ei jienv zoux benx hngongx nyei mienh. Hnangv yie gorngv nor, Yaagorpc gorngv kungx sienx hnangv, ei jienv zoux maiv lamh longc. Mbuo duqv haiz longx gorngv maaih ziex dauh yiem mbuo jaa mbuo zuangx zueiz jienv naaiv, mbuo haiz taux ziex ziepc hnyangx. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih ziex ziepc hnyangx oc, mbuo haiz zinh ndaangc haiz ziex doic mienh. Mbuo haiz lauh haic, yiem ganh norm deic-bung mbuo zungv haiz jienv naaiv taux naaiv daaih. Haaix nor mbuo naaiv haiz liuz mbuo ei jienv zoux nyei fai? Naaiv naaic taux nyei, mv daan gorngv naaic taux mbuo, naaic taux yie fih hnangv nyei oc. Meih hnangv nor mbuox mienh, hnangv nor, naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv oc. Tin-Hungh waac ninh hnangv nor gorngv, ninh oix mbuo mangc taux fangx hnangv nor jaa. Mbuo mv maaih haaix dauh jaa hnangv nor. Mv baac mbuo mouz laanh mienh oix maaih longx nyei jaa hnangv nor. Oix maaih hnangv nor, oix maaih Yesu zoux Ziouv nyei jaa, oix mbuoqc Tin-Hungh nyei jaa. Oix maaih dongh mv setv jaa, mv zeiz gorngv mbuo goiv diev jienv, mv zeiz mbuo goiv yiem caamx baav, mbuo goiv kouv gorngv fungc aqv. Mbuo horpc zuqc maaih hnamv oc. Weic zuqc hnyouv oc, dorng jaa naaiv yiem naaiv seix zaangc hnangv. Yiem tin-dorngh mv maaih jaa oc. Zuqc hiuv duqv jaa nyei jaax-zinh. Maaih camv nyei oc, ninh mbuo dorng jaa naaiv caamx baav, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv jaa jaax-zinh. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv naaiv caamx baav naaiv, mbuo gengh buatc jaaix gorx jienv gormx fungc aqv. Weic naaiv ginv dorng jaa naaic gengh benx jienv jiex nyei, yietc nyungc jienv nyei ginv oc, da'nyeic jienv jiex nyei ginv cuotv liuz njoux en oc. So mbuo zuqc ginv longx yiem mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv Ziouv nyei waac gengh mengh nyei. Yie sienx dauh Tin-Hungh, yiem mv buonv Ging-Sou ninh gorngv nyei waac mengh nyei mbuox taux yie mbuo. Cuotv liuz ceix yie mbuo nyei gorn-ndoqv yiem Ziouv nyei waac, yiem Ziouv Yesu Giduc, bun Ziouv goiv yienc yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo mv maaih qaqv maiv banh zeic haih yienc yie mbuo nyei sic, yienc yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh mienh, maaih ziex nyungc jaa, ziex setv jaa, ziex nzangh jaa. Yie mv duqv hiuv duqv ninh mbuo jaa se hnangv nor. Mv baac yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo oix suiv faaux da'faam nzangh dongh wuov bun Yesu Giduc zoux Ziouv nyei jaa, dongh yie mbuo i hmuangv juangc jienv hnamv Tin-Hungh, i hmuangv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, i hmuangv dongh dangh, dongh diuc hnamv, dongh i hmuangv haih laanh mbuoqc laanh, laanh taaih laanh, laanh hnamv laanh weic i hmuangv mbuoqc Tin-Hungh nyei jaa. Zaangc Diex, kungx meih ganh nduqc dauh hnangv haih zorc yie mbuo nyei jaa, zorc yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo oix yie mbuo maengc wangc siangx, oix yie mbuo jiu-baang wangc siangx, oix hmuangv doic wangc siangx, jiez gorn zorc yie mbuo maengc, bun yie mbuo bun Yesu zoux Ziouv gunv maengc, liuz bun Yesu zoux Ziouv gunv yie mbuo jaa, liuz bun Yesu zoux Ziouv gunv yie mbuo jiu-baang. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv gorngv yiem naaiv maaih mienh camv nyei, ninh mbuo jaa hnangv nor lorqc, mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Mv maaih haaix nyungc bingx duqv jienv Ziouv. Ziouv meih hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Bun ninh mbuo mouz laanh mienh ninh mbuo nyei maengc hnangv nor baac bun ninh mbuo dorh daaih hietv njiec Ziouv nza'hmien. Tov Ziouv goux ninh mbuo, dorh ninh mbuo, yienc ninh mbuo, bun ninh mbuo zieqv duqv Ziouv. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Meih en zingh gengh longx haic bun taux yie mbuo maengc. Yie mbuo duqv zueiz jienv naaiv oc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv bun yie mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh hnangv. Yie mbuo ih hnoi duqv haiz nyei, Zaangc Diex. Se gorngv Ziouv nyei waac nuqv zuqc yie mbuo nyei hnyouv deix, bun yie mbuo dorh nzuonx mingh corngh, dorh nzuonx mingh hnamv, dorh nzuonx mingh mangc, hnangv Berean jiu-baang nor, buatc doix Ging-Sou wuov deix nzuonx mingh ei jienv zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex nyei hnamv bun taux ninh mbuo, gengh oix bun ninh mbuo maaih wangc siangx nyei maengc, bun ninh mbuo maaih mouz laanh jiu-baang mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv, hnamv Ziouv, ei jienv Ziouv nyei lingc zoux, bun ninh mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo jaa, bun ninh mbuo maaih wangc siangx nyei jaa, maaih wangc siangx hmuangv doic, bun ninh mbuo haih laanh hnamv laanh. Weic zuqc yie mbuo yiem naaiv baamh gen yie mbuo duqv seix deix mueiz, tin-dorngh longx gorx yie mbuo doqc Laauc Yaangh Sou. Mv baac yie mbuo mv gaengh taux wuov yie mv hiuv duqv, mv baac se gorngv yie mbuo maaih jaa longx nyei, duqv seix deix hnamv, meih nyei hnamv liouc taux yie mbuo nyei auv, liouc taux yie mbuo nqox, bun hnamv liouc doic, yie mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo nyei jaa. Tov Ziouv liepc yie mbuo jaa yiem wuonv nyei dorngx, yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih ndorm mbuo haiz nor, tov mbuo zungv jiez sin daaih juangc jienv caux yie mbuo Diuh nzung bun mbuo jangx taux gorngv, hnangv ih ndorm mbuo haiz nyei nor, Yesu se wuonv nyei gorn-ndoqv orqc, da'hnangv jangx mbuo haiz nor. Ninh se benx mbuo nyei cornerstone, hnangv janx waac gorngv cornerstone. La'bieiv, jienv jiex nyei wuov norm la'bieiv orqc, hnangv mbuo gomv biauv nyei ziangh hoc nor. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv maaih haaix nyungc haih njoux duqv yie. Yie ziouc maiv kaux maiv bangc haaix nyungc, kungx kaux Yesu liuz cuotv nyei nziaamv. Yesu longc nziaamv nzaaux nzengc yie zuiz. Yesu longc nziaamv liepc siang-ngaengc waac. Yesu zuqc daic bun yie duqv ziangh. Yietc liuz ceng Ziouv Yesu Giduc. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Mangc maaih buatc ninh maaih zuqc gamh nziex, gunv bungx hnyouv Ziouv maaih yietc nyei en. Maaih gunv duqv longx fai hmuangx kouv naanc, yie kungx kaux wuonx Yesu Giduc. Kungx Yesu kaux duqv wuonx, mauv nyei mienh kaux Ziouv duqv hemx. Yiem maanc sic ninh zoux Ziouv, hungh nyei Hungh. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.